Sibara we tevde bi xêr xwişk û birayên hêja. Ez hêvî dikim hûn tevde baş bin, hûn tevde rehet bin. Em ji bona ev ji bona çi keniye zî bavêj. Bi erebî dibêjê الضحك بدون سبب من قلة الأدب. وقدري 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 وقدري. وتبي بختي وتبي صوزي وبقراري أخلدون مدقري. وكسي قول بدنياي بشمس وسعود بي برد عاكش ربي عالمي ربكي روجكي بري روجكي جبي حالي خلاص ببيزو بمري وقدري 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 تشش مدبيني جدو من شمات النافقري. براکه جان دوست چاوه تماش که مزش ترا غداره جی بیشم دیمه بین قسترانا بباز بباز گوری بباز بیشم لسر چاوه مزه غداره جور بیشم. احمد محمد محمود سر چاوه مهاتی رحیم. افسترانش بونا خاطر احمد محمد محمود محمد براکه میجا. وبباز بباز گوری بباز ازاتم والی بابگز نازورندو فرشيرينا واكبر خكالنا وافاز بباز بباز گوري بباز ازاتم والی بابگز نازورندو فرشيرينا واكبر خكالنا وافاز بنا گلاش سنگاوی چنازکا وکلت بنا گلاش سنگاوی چنازکا وکلت برحو جان دی گوری دکم جبو دمرمز رحو جان دی گوری دکم جبو دمرمز. چه خوش که نوروکه و چه خوش نوله و صور گوتنه و من ساغدکن وکا درمان تختور. چه خوش که نوروکه و چه خوش نوله و صور گوتنه و من ساغدکن وکا درمان تختور. بجناوش تلك ريحانة ودها جيجها ويردور بجناوش تلك ريحانة ودها جيجها ويردور وكا حوريا جا الزمانة خدي داخست يا شجور وكا حوريا جا الزمانة خدي داخست يا شجور. چه خوش که نوروکه و دستو تلیه و نازکت وکا هفرش مهنده چه دلال بسکو گلی وازراو بلنده دستو تلیه و نازکت وکا هفرش مهنده چه دلال بسکو گلی وازراو بلنده. بصاوش بصا غزالة خرق جموم وفندق مشاوش مشاور دكا خرق جموم وفندق شافي من البند تقارمين البند بين زورندي. Çavê min li bendê diqerimîn li benda vê naz û rindê. Dixwestin ez wê dixwazim zalim bavê wê nadê Bi ravandim ez bêjimê nazdarê razî nabê Dixwestin ez wê dixwazim zalim bavê wê nadê Bi ravandim ez bêjimê nazdarê razî nabê Kurê apê di rê de wê li halê ma çawa bê Kurê apê di rê de wê li halê ma çawa bê Hiş û sewdan serê min nema ji derdê vê bêbavê Hiş û sewdan serê min nema ji derdê vê bêbavê Bibaz bibaz gewrê bibaz ez hatim walê ve bigez Naz û rind û pir şêrînem wek berxika li nava pez Bêhna gula ji sînga wê tê çi nazik e wek hellez Bêhna gula ji sînga wê tê û çi nazik e wek hellez Rih û can bi gorî dikim ji bo wê dimirim ez Rih û can bi gorî dikim ji bo wê dimirim ez Ji bo wê dimirim ez. Birakê mamosta Brahîm Kaban tu bi xêr hatî bire mamostê me yî hêja û delal bavê Nofa Mazhar bi xêr hatî birakê min çavê we tev de maç dikim gelek biraderê din nivîsandibûn ûn tev de bi xêr hatin û êvara we tev de bi xêr xwişk û birayên hêja ez hêvî kim em şevek xweş û baş bi hev re derbas kin teban ev jî ji gotin û awazê qehreman êzîdî bûn him mewal jî û him ev jî. Birakê Ay Heso nizam Xwedê te çi daniya. Êşa dilê min xwarzêka min tu jî bi xêr hatî çavê we tev de maç kim Ebû Kerem ser serê min ser çavê min xwişk û birayên hêja. يا كرد العالم اتحدوا وحاربوا الاسلام كما حاربوا العمال Mamosta Mezher tu çawa nî rihê min. Sêvî kim tu baş bî îro ez û mamosta Mezher ji xwe bi hev re ştexilîn îro. Belê. Birayê me zê strana xedarê pişt ji we re bêjim ka agirê min bawo. Dest û tiliyê wê nazik in. Ronahî. Weka berîşimê hindê çê delal. Gelî bira agirê min e deqakê ji hêviyan bin ez agirkî xwe bînim. Kuro ez bi xwe agirim. Ne hewceyî te agira ya. Lê ez naxwazim çixara bi agirê xwe pêxem. Çavê we maç kim. Helîmê Erselan ser çavê min xwişka delal ez baş im tu sax bî ma tu baş bî Xwedê we û zarokê we bihêlê Rebbî wek zarok nebin Xwedê bidê we. Hêde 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 kaniyan. Xwedê wekîlê min û we bê carna berîka min tiji çeqmeqa te dît nizam çi bêjin em bêjinê çeqmeq û carna jê jî heram bê ez li berîkê xwe tev de gerim û li malê tev de gerim ez agirkî nabînim. Vê cewilo ne halê qelon vexwe re yekî Goyê kir ber yekî extiyar re çi û got xalo xalo got çi ya? Got ma çixare bi te re heye tu çixarekê bidê min. Got bi Xwedê xwarzê çixare nine titin heye. Ez ê titinê bidim te. Ê got ka titinê? Titin dayê got xalo ma na Pelkê wên pelkê çixarê. Birakê Maksîm, birakê Nacî hûn tev de bi xêr hatin. Ê got lawo ji te pelkê çixarê jî. Ê got ne xalo ez nizanim bipêçim. Ê got ka bavê xalo ez ê ji te re bipêçim jî çixare jê re pêça û da destê got kerem ka. Got hêdî xalo ez dexîlê te ket agir agirim min re ez bê agirim. Ê got ka bid xalê xwe xalê te ji te re pêxê. Da destê gokî tu qelûn vexwerî. Tu nizanê çixarê bipêçê û çixare bi te re nine û tu pelikê bi te re ninin û agirê bi te re nine tu ji bo naçî çixarê vexwî. Hema dev ji çixarê berde û xelas. Heyra ka çixara min got bi xwe dûz nadim te. Tu ne layîqê çixarê yî tu çixarê vexwî bela xwe ji çixarê veke. Vêca. Adil Mehmûd El Caro, Bira ku vexwe vexwe tişkî çixarê xweştir ne. Ebê hemû sebeb tê bi tê bikê ku ez bielmim çixarê vexwe vexwe. Çixare xweş e. Wek mesela carkê ez li te dît cihê bilyardo hebû di nava van şipîla de cihê qumarxane hê jî heya cihna gelek ciha de. Vêca kêfa min e gelkî ji bilyardo re hat. Ez a lîstim. Zi bilyardo lîstim û hero me wota teq û req û teq û req û me bilyardo bilîstina. Vêcekî qumarçî li wê derî bû ji Xwedê re nelazim bû. Goya û birayê qehreman tu cemaeta xwe hûnê hero bên bikevin ber vê bikevin ber vê bilyardoyê û nê van bilyardoya bilîzin û req û req û req ma çi fêda vê bilyardoyê heye? Ti fêde nîne û hûn xwe teebînin hûn wextê xwe boş belaş derbas kin. Ê ewî qumarçî ya. Ê min got heyra ma em çilo bikin ma çêtir ji van newaya dilêm dilêm tu bi xêr hatî. Sedî nizanîbû çixarê jî vexwe birakê çand dost rast a. Got ka were ez ê şadî te bidim. Min got çi ye got başî tu vê tometîkê bînê min got erê. Got şevîdekî 500 ji vê derê xist. Ê û got ha ev ji yekî 800 ji vê derê xist. Ê ha hefteya çûyî yekî 400 ji vê derê xist. Kuro Xwedê mala te ava kir û yekî heyva çûyî 1500 ji vê tometîkê derê xist. Ê min got niha mana wê çi ya? Xwe bielmî van tometîka hev tometîk xweş in ma çima tu xwe neelmînê van pera din yekî. Ê de min got baş ev çend sal a tu lîzê got deh sal a ez lîzim. Min got deh sal a tu lîzê tu bi şerefa xwe kî û tu bi namûsa xwe kî. Heqê çixara te li berîka te te ya got na bi Xwedê. Ê min got tu çima narebhê ji xwe re? Ê got ne nadê min. Ê wilo min got biqele biqele biqele. Çi şîretê xêrê çi şîretê xêrê li yekî kê ya ne tiştik. Vêce bira ku Xwedê çixara ê got bielmiyê îşê wî zor bê. Divê tu rojê bi kêmasî şeş oyroa ji çixarê re bidê. Şeşa derbî sihî bira ku 180 oyro bi kêmasî ya 180 oyroyê te tu bikê ser hev. Derbî salê bira ku Em ê bêya bo 200 oyro li çixara te çê. Tu derbî salkê bikî, yanî her heyv ew li wê derê 2400 oyroyî tu ji xwe re dî hev. 2400 oyroyî tu bikê ser hev li wê derê tu deynê deverkê, tu karê tu karê çi pê bikî yaw? Kuro tu karê jinkê pê bînê piştî deh sala. Çavê we maç kim. Erê bi Xwedê. Ê vê ce birakê bi Xwedê muelimî ne û sebra me nayê û bi Xwedê zê vexwim. Heta ji bin qedehê zê vexwim û kingî ne qeda jî serê we sax em ê diziyê bikin. Hûn bê çi? Ne nizam diziyê jî bikim xwezî bizanîbû. Bi serê min û te got gozrajim tişkî got bi şixulê diziyê be ez serî û binî ve direlim. Ez heşihim, ez nizanim van tişta bikim. Şikir ji Xwedê heta niha di heyata xwe de min tiştik nediziye. Erê bi Xwedê, vêca birayê delal em ê ji xwe re kêlîkê biştexlin, em ê mewdû ji mewdû pêxin. Yanî mewdûê me ne tiştik tenê ye, ne tişkî tenê ye, gelek tişt in. Vêca birader nîgo hebin, werin tevayî me bibin û biştexlin, ji me re mewdû ne vekin, tişkî baş vekin. Em li ser biştexilin, em karin ji xwe re bidin û bistînin. Te dît mijar vekiriye û mijar jî divê di rêya îhtîramê û hidûdê îhtîramê de bimînê. Wexta ku carna em dikevin Facebook na û em hineka re ştexilin, di em ê bên ser siyasetê, pêşî bi siyasetê dest pê bikin, ser mesela nehc û mesela felsefê. Ka êdî. Fariz el Etek Fariz el Etek barkim e Farsê guhbel e. Farsê guhbel ne tu wî. أكبر جريمة في العالم عندما أحد مثلك يتكلم باسم الإيزيداتي، فأرجوك حان الوقت كي أقول لك بعد لا تتحدث عن دين الإيزيدية مع جماعات الأكراد. يعني ايش تفهم من الدين والسياسة وأنت 24 ساعة تشرب سجاير سجاير دانيا مع ويسكي، كات قاعد يعني قاعد بالبيت تسوي بث مباشر، شايف نفسك مثل ترامب. إذا باشا فارسي قهبل ما كي قلت يتل ترامب عزا فارسو قهيت اها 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 هالونن سێ چار جارا jî tu ketî besata bes çêkirin te hetkandina Xwedê te xwe hetikand te xwe bi hedilan talî tişt kişte nehat te baza te dev ji hemû tiştî berda lê xem nake derkeve ji sefhê xem nake derkeve tu neecibînê nehewce tu biştexlê. Birayê min carna dibêjin nehc û felsefa. Çima nehc û felsefe bi hev di nakin? Felsefa bê ez rast im û nehc bê ez rast im. Wexta ku em tefrîqa felsefe û nehc bikin birayê delal. Ev nehc ev 70 salê nehc xweşik Keçik Kurd nikarîbû milê xwe bidê milê xortekî Kurd û ji bona welatê xwe, ji bona keramet û şeref û namûsa xwe şer bike. Felsefê ev tişt kir û bi behwerî û bi hezarê keç û jinê Kurda tevayê wan bûne di rêya şeref û namûsê de. Her yek û cangorî bikevê jî ji bona welatê xwe, ji bona axa xwe, her Kurdek wan serbilind bê, bi lîle lîl çin pêşê wan. Di nava nehc de eşairî heye, di nava felsefê de eşairî nine. Filan kes ji filan eşîrî ev pêvan kes kurê filan axê eşîrî ye, ev tişt li cem felsefê nine. Lê li cem nehc heye. Kurê axakî bê, kurê mezinê eşîrkê bê, cihê wî bilindtir ji ê şervankî feqîrî gelkî jêhatî ê dilşewatê welatê xwe. Ji ber ku ew kurê axayê eşîrê ye û ew ê di kurê feqîrkî kurda ye. Dîn di nava nehc de heye. Ev êzîdî ye û ev misilman e û ev mesîhî ye. Tefrîqa dînî di nav wan de heye. Di nav felsefê de tefrîqa dînî jî ne. Birayê min, tu bi zimanê kurdî ştexilê, tu dawa serxwebûn û azadiya xwe kî. Tu dawa rizgarkirina welatê xwe kî, ber tu ji kujan dînî bê, Xwedê kum tu îbadetê ji kerkî re bikî. Ne xem a. Ji wa re tefrîqa yanî ferqî di navbeyna her kurdekî de di nav wan de nina. Ne hiç unsuriyet jî tê de heye. Mîsal ev aşûrî ye û ev siryanî ye û ev kildanî ye û ev mihelmî ye û ev nizanim çi ye, di nav felsefê de nine. Her kes karê tevay bê. Bi eşî me dît ji Latin, Amerîka Latînî û heta bigihê Efrîqya û heta bigihê Rûsya ji dinyayê tev de hatin, tevay felsefê bûn, di Kobanê de û di Efrînê de Isbat bû û geleka xweşbûna vê felsefê canê xwe û ruhê xwe jî da. Ji ber wilo jî em ê hebekî berferehî ji xwe re li ser nehc û felsefê biştexlin. Gelek jê dibêje divê nehc û felsefa bibe yek, yanî kurd bibin yek destê xwe bidin hev. Di vê derê de di rêxistinê qewîn di nava Kurdistanê de hene. Yek jê pkk ye û ya di jî Berzanî ye yan Partî Demokratî Kurdistan e. Partî Demokratî Kurdistan bes mesleheta şexsî ketiye. Yanî heqîqet û waqiîya ve ber ti kes dilê xwe negirê. Masalihê şexsî bi camîya ketiye, bi şêxa ketiye, bi mela ketiye, bi eşîretê ketiye. Û felsefa van tiştê iqtaî î paşverû qebûl nake. Kurdê çilo bibin yek, di agir û benzîn deyne cem hev. Felsefe li dijî iqtaîye ye, li dijî axa ye, li dijî bega ye. Ne bi fikrê şêx û mela re ye, ne bi fikrê dîndare re ye, bi fikrekî kurdperwerî re ye. Yanî heta di dema Mela Mistefa Berzanî jî de rojê 100 pêşmergê Kurda şehîd biketa jî, a got di her herduman beşê rehma Xwedê li wan bê cihê wan ê cinet bê. Ê birayê min, niha go yekî pkk şehîd keve bi lîlelîl, bi dahol û zirna û bi qedr û bi hurmet û bi rêzgirtin û gelkî li ber şehîdê xwe kevin. Gelkî dilê wan li ser şehîdê wan dêşê. Gelkî bi qedr û qîmet li dora malbatê wan çin û tên. Ne li ser zimanê min, li ser zimanê gelek kurdê me yî başûr gelek însanê ku hatine şehîdkirin, zarokê wan xwarin ne di mala wan de ku xwarinê bixwin. Pîrekê wan ne feqîra taqeta wan nema kê wan zaroka xwedî bikê mezin bikê. Ê birakê min felsefe vî tiştî ew nake felsefe çi za şehîd ku hin ji nav wan şehîd ketin zarokê wan û pîrekê wan hej wan hene heta sax in. Ê vê cil vê derê hinî ku bixwazin tevayî me bibin û bêtir ji me re berfereh bikin. Wek tu bê ser qelem ku min got li gora fikra xwe, li gora fikra min ez felsefe paqijtir bînim ji nehicê. Nehic eşairî ya, nehic dînî ya, nehic mesalih şexsî ya, nehic kursî ya, nehic îqtaî ya, nehic bes hima zordarî ya. Felsefa, pêşketina, zanebûna, azadiya, jin jiyan azadî. Ma kî ev gotina jin jiyan azadî anî nav miletê kurd? Ma ne felsefê anî. We dît di tarîxa kurdatiyê de ku bi hezara keç û xortê kurda dev ji malê xwe berdan û milê xwe dan milê hev wek xûh û bira bi sala bi dehê sala di wan çiya de şerê dijminê xwe dikin bê ku bi qasî serê derzîkê şaşîtî kurê ser wan. Ne bi zewacê fikirin, ne bi malê dinyayê fikirin, ne bi xweşiya dinyayê fikirin, bes bi welatê xwe fikirin. Dibêjin em ê jiyanê dikin ji bona wilo, ji bona jiyanê em xwe din kuştin. Em ê xwe bidin kuştin ji bona ku jiyana miletê me xweş bibe. Ê Eqlîmê Kurdistanê yan jî Herêma Eqlîmê Kurdistanê birayê min, niha tu heriyê jî, tu karê wî eqlîmî hemiçkî bi jinkê bikirê. Tu Şakîra bi xwe re bibê, Şakîra. Tu herê, ne ew çi ba Şakîra, Şakîra gelkî bilind e, eva Libnanî navê çi bû? Eva xwişka Libnanê navê ji bîra min çû lo. Gelî bira navê tê bîra we ava Lubnanî we ew jî beriya çend sala çûbû Başûr. Dibêje navê wê nayê bîra min vê kêlîkê. Elmuhim. Navê ji bîra min çûye. Çûbû wê derê dinya li ser serê yê xera bû. Dinya li ser serê yê xera kirin. Yanî got tu bi jinik xweşika delal Tê li berhevhatî nêrdegêrda dikarê yanî kar û barê xwe û şolê xwe tev di li eqlîmê Kurdistanê bide meşandin û bimeşîn. Na birakê min ne Nancy Ecrem. Na Necwa Kerem jî na na. Eva dilo navê çi ya? Heyfa Wehebî, Heyfa Wehebî. Heyfa Wehebî birakê min. Becel vê derê birakê me mamosteyê hêja Brahîm Kaban jî me re ya. Mamosta tu bixwazê tevayî me bibê mamosta bi rastî hengî guhê min li telîq û malîqa jî bû ez carek din me telîqa halo xwînim ji we re ji ber ku gelek biradera bê yaw bi silava ji te re şîn û em nizanim çilo kin tu cewaba be nadê yaxî wexta ku ez komentarê we bixwînim bi xwedê hişê min li ser komentarê we mîne ne me zanim biştexlim. Yekî ku bixwazê mamosta Brahîm Kaban tu bixwazê me re biştexlê birayê min. Tu bi heyfa we hebî birakê min, tu karê muesesata ava bikî li Herêma Kurdistanê. Bi heyfa we hebî tu karê xwe bikê berleman. Bi heyfa we hebî tu karê. Mamosta Brahîm Kaban Kamî Reşterşan. Mamosta êvar baş. Êvar baş. Tu çawê deqake ez emûrê xwe çêkim ku em hinkî hinkî baş xwe re biaxivin. Tu çawê tu baş î? Wey tu sax bê çavê te maç kim ma tu baş bê mamosta. Ez baş im. Mijara te mijara te dizanî. Belkî her kes kesên guhdar dikin nizanin çi qîmeta vê mijarê heye. Mijara te yî şevvekirî mijareke gelekî pêwîst e. Muhim e bi rastî ji ber ku xeltekî mezin heye di mabênê mefahîmên nehec de û mefahîmên felsefê de. Niha nehec divê em nehec hîşe em şîrove bikin nehec çi ye? Meselen ti kitêb hene meselen Mele Mistefa Berzanî ew kitêba daniye hefsed pelîke û gereke ew kitêba ew neheca her însanek ji Kurdistanê li pê herê li pê wî nehecî herê. Va tişta tune ne. Yek. A didiyan tiştekî meselen qewaidin ên nivîsandî ji ber xebata wî û karê wî û tiştê wî meselen mere ji xwe re bike jiyan li pê bimeşê ev jî tune ne. Nehec emeliyen çi ye? Nehec riyake sewrî ye. Ne fikrî ye. Sewriyet çi ye? Tedhiyet e. Yanî însan tekoşînekî bike, jiyana xwe tedhiye ke ji bo gel. Bi rastî, bi xed nezer em çav qurç kin li ser tiştên hana şaşetî çêbû di dîroka meselen şoreşa Berzanî de lê tiştê baş meriv hûnê holê. Tiştê baş ê çêbûyî çi ne û çi xete mumkin e meriv xwe pê de bigire. Berî her tiştî nehec ne xetekî siyasî yanî zaravakî nivîsandî meriv li pê here. Ev tişta tune ne. Welakin dîrokek e. Meselen dîroka Mele Mistefa Berzanî wek dîroka Qadî Mihemed e. Dîroka Qadî Mihemed wek dîroka Şêx Seîdê Kal e. Yanî ew hal e, şoreşeke kurdî çêbîye, tê de Mele Mistefa Berzanî serokê wê şoreşê kirî. Ema ti rê û felsefe û qewaidên wê şoreşê tune ne. Tiştekî Mele Mistefa Berzanî nivîsandibe wek kitabekê, meriv pê herê ji bo wê şoreşê bi rastî tune. Lê tekoşîna Mele Mistefa Berezanî cî îhtîramê ye. Ji ber ku wek tekoşîna ey însanekî ne bes Kurd, Rojhilata Navîn ey gel bixwesta azad bibe ji zilm û zorê, ji xwe re wisa nîdalek dikir, tekoşînek dikir ji bo azad bibe. Ev tiştên ku Mele Mistefa Berzanî rehmetî kirî, bi rastî wek tiştê Şêx Seîd kirî, wek tiştê Qadî Mihemed kirî, wek tiştê meselen Mehmûd Lihefîd rehmetî kirî, wek ê berî wana meselen Seyîd Rida li Kurdistana Bakur kirî meselen li pê wana. Îzen ev dîroka kurdî zengîn e bi şexs ne xwedan şoreş, qiyadeta şoreşê, seroketiya şoreşê kirine ji bo rizgarkirina Kurdistanê. Tiştekî nivîsî bi rastî tune ne. Welakin felsefe çi ye? Ha ha. Berî em herin felsefê tiştekî muhim ê me re nîqaş bike. Çi ye? Ku nehec bi rastî tiştekî nivîsandibiya, kitabeke nivîsandibiya, meran digot tiştekî wisa xet li erd, riyake rast heye me li pê here vê rê merikanê pê armancê gel pêk bîne. Berî gî her tiştî. Nehec em bi halekî din Berzanî rehmetî Mele Mistefa Berzanî şoreşa Kurdî dest pê kir bi esasekî qebelî. Yanî mentiqekî qebelî, eşairî qiyadeyê şoreşê kiriye. Temam. Çima qiyadeyê şoreşê qebelî kiriye? Bi delîl lawê wî hat ew ji bû reîsê hizb. Kurê birayê wî hat ew ji bû reîsê partî. Ji ber ku fikir û ramanekî esasen tune wek kitêbekê meslen ino cîlek bi cîlekî de bitewirê hala bitewirê haleke fikrî yanî mer dibêjê quweteke fikrî te tune bes quweteke şoreşê te de heye bi rastî. Wata şoreşê çi ye? Mêrlixî ye, pêşmergen şer kirine, dîfa kirine, xûn rijandine, şehîd dane ji bo Rojava, ji bo Başûrê Kurdistanê. Lê ne xetekî siyasî ku tu li pê bimeşî, xetî siyasî tune. Dibên, dibên em li pê rêbazê ne teban minhac rêbaz e. Bi rastî rêbaz çi ye kes nizane. Ez tehedî dikim. Ji kesên a niha guhdari dikin gihîştî 535 e. Û kesên niha li Başûrê Kurdistanê, kesên li pê vê rêbazê dimeşin. Bira werin ji me re rêbazê şerh bikin. Çi mana rêbazê he? Çi mana minhac, minhac çi kes nizane. Yanî bi rastî ew nizan minhac çi ye. Feqet nîzam daxilî. Nîzam daxilî partiyakî. Ê bi rastî her partî kurdî nîzam daxilî li cem hene. Her partî kurdî yanî bernamecekî xwe yê siyasî jî heye, polîtîk jî heye. Yanî bernamecekî polîtîk e, siyasî ye. Her partî me kurdî, kurdistanî bernamecekî xwe yê polîtîk e, siyasî ye. Îzen ku va minhac e, meheto her partiyake kurdî ew kitaba xwe yê siyasî yanî bernamecî xwe yê siyasî, nîzam daxilî xwe minhacek e. Îzen emeliyen minhac ew nav lê dikin rêbaz, tiştekî esasî wisa fikrekî eleme de Umaq kûranî tune ne. Lê felsefe çi ye îro? Li ber wê felsefe çi ye? Felsefe raman û fikir e. Em werin felsefê qut kin ji Partiya Karkerê Kurdistan, qut kin ji PYD. Qut kin ji Partiya Azadiya Kurd, qut kin, jê qut kin bînin felsefê. Apo di pênc pereznameyên xwe yê dawî de, yanî her pênc murafeatên xwe ê ber dadgeha Tirkî, tê de pênc kitêban pêşkeş dike. Di hindir pênc kitêban de felsefakê jiyanê dê te. Dûre hizbiyetê. Hizbiyetê bi halekî de. Eleqa hizbiyetê jê tune. Ez pir caran dibêjim, ez li Rêber Apo dinêrim ne rêberekî hizbî. Na. Ez lê dinêrim şexsekî zanyar, felsefiyakî Kurd û dinyayekî. Ah temamen wek Nietzsche, ez bi rastî lê dinêrim, wek xweşî Lombroso meselen, wek Descartes ez lê dinêrim, wek Isaac Newton, wek meselen ê din ê din felasfên hatî, wek felasfên Îgrîqê Aristo. Lê Ocalan Apo felsefa xwe ferq dike van giyan cî Apo erdiya felsefa xwe heye. Yanî felsefa ke terh dike ji bo ew felsefa li erdê bitebiqe û bi rastî Felsefa herî îhtîmamê pîreka kurd dike, pîreka însanê yanî pîrekê gî dike, jinan gî dike, felsefa Apo ye. Felsefa ku hey însanan gî wek hev dike meselen, lê bi rengekî pratîk meselen na Aristo jî Eflaton jî medînake fadil çêdike, medînake tê de însanetî hê û edaletî hê û misawat hê, wekhevî hê, lê were pratîk tiştê ku Eristo û Eflaton terh kirî, pêşanî natabiqin li erdê. Tim xewneke di mêjiyê însên de erdekî, bajarekî xweş çêke. Lê Apo ne wisa difikirê. Apo vê felsefê tetbîqî dike. Meselen tu dixtor î, tu muanê çêdikî, yek tê cem te î nexweş e, piştî ku tu teşxîs dikî diqedînî, piştî te teşxîs kir, tu dermên didêkî. Ew dermana dibe ku ew nexweşa pê rehet bibe. Apo wî dermanî terh dike. Ji ber ku teşxîsa hala kurdî kirî yek, teşxîsa hala Eddewle Elqewmîye kirî di di, teşxîsa Rojhilata Navîn kirî sisê, teşxîsa însêngî kiriye ji Someriyan de heta niha, yanî 5000 sal berê heta niha, gî teşxîs kirî û dermanek daye. Ev dermana çî? Yeketiya însanan Rojhilata Navîn. Yeketiya însanan. Mesela em li Ewropa ne, ez nimûnakê piçûçik bidim hevalê qehreman. Em li Ewropa Nêrî ez vê dekê Kurd im. Cîranî min î xweçî Somalî ye, î dinî ji Elbanî ye, î wê dayî Sirbî ye, î jê dinî Romanî ye. Em bi hev re jiyan dikin bînayetekê de. Û em her kes bi zimanê xwe jî dixwînin, em her kes jiyaneke me jê jê, her kesî kultûreke me jê, her kesî minasibatê me jê hene û em bi hev re jiyan dikin di welatekî de û em her kes jî di qanûnê de ber qanûnê wek hev in. Rast e. Tiştê ku Apo terh dike hîn ji vê pêşkettirîn e. Yanî mutetewirtir in ji vê bîtir. Dixwaze jiyaneke li Rojhilata Navîn jiyaneke mirî, sîraekî di mabênê îştirakî mabênê îştirakî û emperyalî de sîraekî di nav wan de hil dike, şîrovekirineke ne didê el marksî el ilmî el lenînî ye. Haleke ne didê ke. Vê halê çi dike? Teşxîsekî kamil didê ke şaşetî wan gî Teşxîs dike, li ser şaşetî wan dermanekî çêdike. E. Îro ji bo emperyaliyetê, emperyalîzê ew jî mişkilak e, ji wir re jî mişkilakê çêdike. Ji wir jî teşxîseke tam dideke û hilekê dide ji bo dîn. Dîn teşxîs dike ji Somer de 5000 sal de heta 2018 hala kamil teşxîs dike, hilê dideke. Ez nabêjim ku Apo felsefa kanî hetna tune. Na, na, enasirê vê felsefê gî hene. Li nav însanan belakirine. Welakin yekî yekî zanyar Bata, ev felsefa top kira, wisa bi rengekî ni, bi şerheke ni, şîrovekirineke ni, bi çarenûsê ni, bi gel da tune bû bi rastî. Apo hat ev çarenûsa dî. Jê re dî û ev hila tam da însanetî. Netîceyê vê hilê kir, binê çi kir? Vê hilê kir, bîbe sata tiştekî nimûne piçûçik li Rojavayê Kurdistanê kir ku wedhê û Xelfê û Xelef û Casimî han ji Kurdan dimir ku digot Kurd dîn dibû. Dîn dibû ha. Kir ku xûnê xwe bide ji bo Kobanê. Rast. Vê felsefê. Kir ku xûnê xwe ev Xelefa bide ji bo Kurdan. Meselen. Ev Casima ji bo Kurdan bide. Kir ku Wedhê, ew Wedha hane ku ji nên bîtir û şêviyê bîtir û metbexê bîtir, wek xizmetkar bû metbexê de, ew Wedha derxiş ji wir, Kire însan mafê wê çêkir û eskerine çêkirin ji wê ku dîfaa xwe jî bike. Yanî felsefake bi rastî di harî mêji de. Em Kurd tenaqidatê civaka me de gelekî pir in. Çi tenaqidat hene? Em Kurd misilman in, êzîdî ne, mesîhî ne, yahûdî ne, bêdîn in, elmanî ne, komunîst in, xerbî ne, lîberalî ne. Em civakeke ji hevketî ne, menzûmeke ji hevketî ne. Apo hat ev hela jî dî Gî bi hev re jiyan bikin, di menzûmake hev îhtîram bikin. Her kes mafê xwe biherê û her kes jî mafê xwe. Tesîrê li mafê î din jî neke. Ev çarenûsa jî dî îdo tiştekî din. Dewleta qewmî a netewî li Rojhilata Navîn yanî ku em Kurd niha dewletekî qewmî çêkin dike wek Sedam Hisên derkeve ji me, wek Beşar el Esed derkeve, dike wek Erdogan derkeve. Îzen hil çî? Divê em dewletekê çêkin tê de em û civakên hane nêzîkî hev di, bi hev re jiyan bikin, hev îhtiram bikin. Lino em û ereban nav hev dane, em û tirkan nav hev dane. Bajarekî me yê Kurdan ê di nav me de ereb jî hene û tirk jî hene û bajarekî tirkan tune, ereban tune, di nav de kurd jî hene. Feyzan emeliye ew hila jî ew çarenûsa jî dî. Bi rastî felsefake pir pêşketî ye, felsefake bi raman e. Yanî dûrê hizbetî ez lê difikirim. Niha pir însan vê bibêjin tu ferqekê dikî nav Partiya Karkerê Kurdistan û dikî nav El Partî yanî QDP. Ev ne rast e. Ez felsefê şerh dikime. Mêjî felsefê çi ye ez dixwazim bi wan fêmkirin bidim. Li hamber mêjî çi çi ê rîbazê çi. Rêbaz ez dixwazim bes fêm bikim. Bira mîvanekî te were û ez rica dikim. Bira ji me re bes şîrove bike rêbaz çi ye? Ez nizanim. Hetna ez wan dibînim ev pirsa min e heta Na mamosta fikra te min nehc û rêbaz yanî rêbaz yanî ez dibêjim fikra min yanî ser rêya Mala Mistefa Berzanî dimeşin. Ê riya xwe çi em kam be ser riya mesela riya Fuad Elî ku jî. Baş e çi çi reform di nava wê rêbazê de hene? Çi qanûn û qewanîn di nava wê rêbazê de hene? Çi daxwazî di nava wê rêbazê de hene birakêm? Yanî heta niha bi rastî tu kesî ji me jî fêm nekiriya. Hema tu şivan kî ber pazar jî bînê got çima naxwaze ji bona 5 euro bidê şoreşê yan jî naxwaze zarokî xwe bişînê naxwaze ketkê bidê ê bi ji rêbazê mazne dova mayê de baş e. Kaç bir bêje rêbaz çi ye mana rêbazê bêje. Erê zate yanî ez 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 bi rastî ez baş lê sekinî me. Niha rêbaz min pêşî de hinkî şîrove jî kir. Ez dixwazim dîsa şîrove bikim rêbaz çi ye. Rêbaz wek xeta însanekî tekoşîn kirî ji bo Kurdistanê tu pê xeta wî bimeşî. Lê ev ya bi xwe dema tu pê xeta wî bimeşî, tu kanî li pê xetê Qadî Mihemed jî bimeşî, tu kanî li pê Qasimlo jî bimeşî rehmet Doktor Qasimlo pê bimeşî rehmetî, tu kanî li pê Seyîd Rida bimeşî, tu kanî li pê Şêx Seîd bimeşî. Ev gî qiyadetê Kurdî ne xwedan yanî xwedan rê ne. Ino xwe kirin tedhiyat ji bo hedefekê, armancekê ji bo Kurdetî. Bes bi rastî tekwîna nehec Qonaxa nehec, bingeha nehec tiştekî fikrî tê tune ne. Feqet tiştekî girêdayî bi canfîdanî de. Binê, ferqek heye mabênê canfîdanî û fikrî. Canfîdanî tenê ne bes e. Canfîdanî welatan ava nake. Erê, diparêzê lê ema fikir jî welatan ava dike. Dema tu canfîdanî û ramanê ber hev dî, bi hev de girêdî, bikî tekoşîn, wê demê de tu ava dikî welatekî bi mêje, Felsefe û raman û tedhiyat, tekoşîn. Di felsefa a rehmetî Mele Mistefa Berzanî de tekoşîn heye, bes fikir tune. Parazname tune ne, mêji tune ne, yanî şoreşeke bê fikir e. Şoreşeke feqet girêdayî bi tedhiyatan. Ez canî xwe fîda dikim ji bo Kurdistanê. Bes van ne kafî ye. Lêkirina welatan wisa çênabe ji ber ku tu civaka kurdî nikanbî şîrove bikî, civaka kurdî ji hev dernexî, civaka kurdî ku tu nikanbî çarenûsan jê re bibînî ji ber ku Baş e em mamosta. civakeke hevketî ne. Mamosta got ez te bipirsim min ji mamosta Brahîm Keban şexsê wî. Bêtir te qenaeta te bi felsefê tê yan bêtir qenaeta te bi rêbazê tê? Hevalê qehreman em 2018 dane ku ez kê bi rêbazê qenaetê min werine Kurdistan sed salî çênabe. Ji ber ku rêbaz Kurdistanê ji te re nayne. Canfîdanî tenê Kurdistanê nayne. Mêje ew Kurdistanê tîne. Yanî felsefe. 100% felsefe. 100% felsefe hevalê qehreman. 100% felsefe. Ey însanî Kurd hîro ku fêm neke raman û felsefeyek ne ji bo ne ji bo ez bêjima Partiya Qirqê Kurdistan. Baş e mamosta yanî gelek ez gelek cara bînim şevî dijî biraderê xwe Mehran re bûm li ser sefha Kurdistan kaniya şehîda çavî maç dikim silav û rêzê min jê re hene kurdikî kurdperwer e lê a ku ez dev her doka re ma ez bi yekîtiya gelê kurd re ma divê rêbaz jî û felsefe li hevdu rûnin yanî çareserîkê ji miletê kurd re bîn baş e birayê min gelo kî nayê wê çareseriyê naxwazê gelo rêbaz naxwazê Yan felsefe naxwazî. Kî ne amade ya? Tu bi xwe jî zanê çiqasî meclis çêbûn ji bo nayekbûna miletê Kurd ê got tevayî wê meclisê nebûn dîsa rêbaz bû. Ê got neket yekîtiya miletê Kurd dîsa rêbaz bû. Ê got destê xwe da destê wî dijminî ew dijminê got got şerê bav û kalê me kir heta niha bi sedê sala ye dîsa rêbaz bû. Ê got dema xayîna dike li dijî şoreşa Rojava dîsa rêbaza. Ê baş e birayê min ma çima û nayên heqîqetê naşexlin û rastiyê naşexlin gelo kî aîla? Rêbaz aîla yan felsefe aîla? Rêbaz ji başûrê Kurdistanê pê ve şer li ku derê kir? Zêdetir li ti devera nekir lê bînin ehfadê felsefê li her çar pirçê Kurdistanê şer dikin. Li her çar pirçê Kurdistanê şax û perê xwe berdana. Li her çar pirçê Kurdistanê hêz ava kirina. E tişekî qehreman tişekî muhim ji te re bêjim. Kitabeke çêke, vê kitabê bihere bi yekî de ku ev kitabaya vala be, vê ji te re nebêje tişek te tune ne. Heval Kawa, birakê min Kawa yan heval Ramî, ez hêvî kim tu jî tevayî me bibê, piştî mamoste Brahîm Kaban, tu jî tevayî besê bê. Belê. Ev kitêba dema ku tişekî lê binivîsînî, ku tiştek tê tune be, dikê çi fayde li te bike? Ti fêdê nake. Em em netayecê felsefê em netayecê felsefê jî binêrin û li ber wê netayecên ê rêbazê jî binêrin. Belê. Rêbaz, tenaqudat, înşîqaqat yanî her roj hev parçe dibine. Erê. Li derecakê hate xiyanat jî. Xwe li sîngî dibabê dijmin kirin êriş avtine ser birayê Kurd jî. Rast e. Xendeq, xendeq kolan. Xendeq ji bo nav xwe û sînoran nav birayê Kurd kolan. Bi dijmin re li ser sîngî dibabên dijmin siwar bûn êriş avtine ser Kurdan. Rast e. Dide. Civakeke heta niha bû 80 sal ne tim ji wana reîs tenê derdikeve û ke ino kes li Duhokê û Hewlêrê û Silêmanî û Zaxo tune ji wan bîtir. Ew tenê ne. Ne reîs tenê mamosta, mamosta ne reîs tenê. Reîsî muxaberatan, serokî muxaberatan e, wezîr e, reîs hikûmet e gî gî dest wan te. Îdo were civakê. Civaka Kurdistanê heta niha çi pêşdabûn çêkirî di warî mêjî de, di warî sînaetê de, di warî avakirina me'melan û mesne'an de çi çêkiriye? 27 sal in heta niha serbixwe ne, tiştek tune ne. Heta niha viqasa pereyên Kurdistanê hene, viqasa pere û îmkanî xwe ne. Çi pere daye milete, çi tewzî'ên emwal çêkirî, çi belavkirina peran da milete çêkirî? Ew silta dest e. Hetna kî kanê televîzyonekê çêkê li başûrê Kurdistan bê emrî wana. Kî kanê mehmelekê, dukanekê vekê, supermarketekê xeyne wana. Ji wan bîtir ew kê şerîkê xwe bine. Xeyne wan ê do di warî civakî de jî yanî tenaqudatê civakî het niha di Kurdistana Iraqê de bi rastî tenaqudat ne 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 tebîî ne. Tu zanî çi mana xwe heye tu civakeke milyonekî însan tu biterkînî ji DAIŞ re. Yan ji xwe re bala xwe pê de yanî ti civakeke milyon însan civaka te ye, miletê te ye, zimanê te ye, dîroka te ye, parastina te ye, tu biterkînî ji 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 DAIŞ re. Nikanî dîfayê bikî te. Heta niha nikan bû ew qewasimê muşterek nêzikbûn di civaka kurdî de çêkira. Yekî kurdî misliman, yekî kurdî êzdî bi hev re li başûr û din li Zaxo dijminê hev din in. Nav wan da dijminlixî xiliqandî qehreman. Ti darî em vê erkê nav kurdê me êzdî digerin bî 90% ji wan a ku qale Berzanî nakî dîn dibin. Divê me re qale qalê me kin. Em naxwazin guhdar bikin. Îzen ka çi heqiqandî di warî civakî de, di warî felsefî de, di warî çand de muqabil ka ka felsefê çi kiriye li hember wê. Ê vêca keya keya xalo li vê dê daniye Kalmar bêje ma felsefê çi qedimandiye. Ya evana te bala xwe berde ez wan ez telîqan dinivîsînim vana eslen yekî ji wan derxe ez ez rica dikim yek ji wan derkeve bibêje ka nehe çi ye. Bêxêyo derkevin kerem kin. Em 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 ji bo felsefeyê ban dikin. Kerem kin yek ji me re ji bo hevayê ku diqeherin. Ji me re şîrove bikin ka ka nehcê we çi xêyo. Belkî em e şaş in. Belkî em nizanin. Kerem kin ez û qehreman ez niha peya dibim û el bendê wan me. Yek ji we derkeve ji me re bêje ka nehe çi ye. Û ez terkînim dayî axaftina ji Ramî re û bimînim di xweşiyê de. Ser serê min Ramî Ramî bawer nakim derbas bê bawer kim ne li malê ya. Aha aha. Va ez dibêjim kesên pirsê xwe nekirin bikin. Kesên hevalno kesên dixwazin dekin ji me re bes şîrove bikin ka nehe çi ye. Ê min ez zeman nehe ez zeman nehe şîrove dikim hevalno ne ji mentiqî hizbî. Ê min ez ke yekî zanyar kem û museqif kurdî ez dixwazim fêhm bikim. Ev nehcet dîroka xwe ev e. Yanî meselen ev cîhaze kamil wî vayê ev ya nehce ev ya felsefê. Ez dime ber xwe û nîqaşê dikim. Yanî tebellî cem e tune ye qehreman. Em cem xwe de tiştan nabêjin. Ev waqeyê xwe ye, ev halê xwe yanî. Ê vêca birakê min niha me çilo em ê bên ser vê yekê me çilo nehc û felsefe nêzîkî hev bikin em ê bikin yek. Ka yanî çi? Yanî çê dibê ez rabim herdok ez be herdok şaş in yan herdo xayîn in yan herdo nerast in. Yanî çê dibe xwedê jî qebûl nakê. Dihinî programa dihinî ez jî hazir bûm piştî te. Piştî tu çûyî ez jî beşdarî wê programê bûm. Tiştekî baş zanibin. Mişkila rewşenbîrî me yî Kurd, mişkila ragandina me Kurd girêdayî ne bi îtîcahatê hizbî de xwe dibêjin em însana serbixwe ne, bi rastî ne serxwe ne. Ji ber ku ez ez newa ez her car dibêjim. Kesî ji wana di pelîk ji felsefê Apo nexwendine. Di pelke tenê nexwendine. Bihîstine nehec heye. Nehec çi ye? Nîzam daxilî ê ma xwe çi ê el partî ye. Teyib ev nîzam daxilî el cem partiyan kî heye? Fuad Elî ku ew jî programa xwe siyasî ye fikra. Fuadê Elî ku, Brahîm Birro, Ebdulhekîm Beşar wan jî rêbazê xwe hene. Herekî nehecekî xwe yê hizbî heye, kar dikin, xebatê dikin. Teyib, teyib. Yanî te felsefe nexwendiye. Tu nizanî felsefe çi, tu nizanî te jê di pelik nexwendine. Tu min re dibêjî felsefe nê rast e û rêbaz. Tu çawa min qarnê çêdikî? Ez dixwazim bes fêm bikim. Yanî niha elokekî zer û elokekî kesk wek hev dibe? Ev kesk e, ev î zer e. Yanî dibe ku tu fêm bikî çi ye ev yanî. Mişkila rewşenbîrên min ku ê girêdayî partiyan de derkevin, Apo nexwendine. Dervayî hizbiyetê. Tim fêm kirine, Apo serokê partiya pkk qediya. Ya berde, berde Apo 19 sal di hepsê de. Felsefiyakî di hepsê de. Ka were felsefê bixwîne. Tu ji hizb çi dixwazî? Hizb bi halekî de. Hizb wek wek yekî almanî, wek yekî swêdî, wek yekî frensî. Em vê erkê dema em hev dibînin, em nîqaşa ser Apo dikin, em nîqaşa hizb nakin. Em nîqaşa ser fikir dikin. Ev felsefê yî vê. Ev dibe Apo gotî Kurdistan Sûrî tune. Teyib te prozname prazname pêncan xwendiye. Tê de dibêjin Kurdistan heqîqa tarîxî ye la yumkinu et-tegadî anhu. Kurdistan dîrokê de hê û niha hê. Welakin nêrîna me ji Kurdistanê re ne wek nêrîna hene ku Kurdistanê li bazar rakî bifiroşî. Ne ku milyonek bermîl nefet tu bifiroşî di berî xwe kî dengê Swês rakî. Me ne wisa ye cem e Kurdistan. Ku dikê Kurdistan tu bi reîsê xwe bî û dikê milyonek nefet biteyêre. Miletî min î birçî bê. Ez kê bin destan de bim. Dikê mafya li serî min çêkî. Ne gergevê Kurdistanê. Ez dixwazim Kurdistaneke azad be. Ne bes azad be ji dijmin. Azad be ji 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 kesên hane ji dijmin xerabtir azad be ji. Yanî halê Kurdistana Iraqê bine bi rastî halê wan hale yanî bi rastî ê ku Ebadî bine bine qehreman çi dikin? Tiştekî herî xerab yanî 24 saetan gel tiji kirine Ebadî dijmin e. PKK emîlê Ebadî ye. YPK hevalê Ebadî. Ebadî darê cem wan e Hewlêr e. Hev maç dikin di civînan de. Mektebê Ebadî na navçeya Duhokê ye. Ji xwe bala xwe pê de. Îzen mesetalema wisa ye yanî ev ên ê Rojava ew qirnebîtên Rojava. Ez nake qirnebît. Qirnebîtên Rojava ê bi wan de girêdayî ê ku nizan nehe çi ye. Ev qirnebîtana teyib ev qirnebîto tu zanî Rojava te diparêze, YPK te diparêze, YPC te diparêze, îdara Rojava te diparêze, erdê te, milkê te, mala te kî diparêze. Derkeve li Ewropa ez Berzanî me û mala Berzanî me tu qurbana Berzanî bî. Ku Berzanî sax be Mele Mistefa Berzanî şe ku sax be vê tife rûyê te ke. Vê tife rûyê van ke qereman. Ji ber ku rastî vana Tir ser xetê be me re em ê hin kabînin û hak çê nebû dikarê telefonê bidê ser telefonê min. Ekîd 100% yala silav û rêz ez gudar dikim. Deb xatirê te ser çavên. Gelek spas mamosta Kamê Mihemed Mihemed Zaxoyî derbas kin. Mihemed Mihemed Zaxoyî. Reswan may hebike bike êvar baş. Êvar baş. Çawanî başî? Walla tu sax be çi ye? Ê? Mewzayê we ser wî biraderî ser felsefê diaxift. Belê ka bêje. Te go te go ka ji min re bişîne ez ê cewab bidim. Û te go netirsa û vaz netirsa û min ji te re şande ka tu ji me re bêje bira go. Qesda min ew e her însanekê li pişt kamêrê hema çi tiştê hebit di wek xwe bi xwe axivit. Yani hema çi mêşkê wî de bit, hizirê wî de bit dê wê bêjit. Ka qehreman. Belê. Nû ez ê bêjim te em xelkê Kurdistanê ne. Em ê li vê dine wextê em razî bin bi serokê xwe, em razî bin. Yani ya nizanim boçî hindek dî li xêr erd dibêjine me hîn vê ser xwe qebîl dikin. Em razî ne. Yani heke vê gavê hizba me, em ê bêjin hizba me hizba Partî Demokratî Kurdistan. Çi zarar li kesê nekire, ka bom ê şexsekê bîne tehdayî girtî birî çiyayî, tehdayî girtî tesîrek lê kirî yan zulmek lê kirî ille ew însane bi xwe xwe bîne ser hindê ve an wekî dî kes însan zulmê li kesê nakit li vêrê. Vêrê min bivêt ez ê pêşmergatiyê kim û min divêt ez nakim û min divêt ez ê çim û min divêt ez naçim. Bes tu bi xwe dibînî em hemiyê vî miletî ne em dibînin yê YPKê Yê bivêt nevêt vêt êkê ji mala wî derê xit bibit. Yê vêrê yê vêrê bivêt nevêt gel xwe bibit çiyay. Yanî bivêt nevêt nêvî şorî tu ser hindê re dê her bêjit Barzanî vî rengî ye û Barzanî vî rengî. Noke heke tu pisyara miletê me Barzanî bikî mesele em hemîş milet em hemî razî ne ser hindê. Bes aniza bo çi hîn ne razî ne û hîn vî tiştê dibînin em vî tiştî nabînin. Yanî nûke sebebê çi ye hînê dibînin em nabînin. Baş e birakê min hat li ku derê dieyşê vê kêlekê? Ez li Zaxo me. Tu li Zaxoyî birayê delal bi rastî pirsa te pêşî te got em razî ne bi serokê xwe elaqê tu kesî ji me ne. Ev xebera te ji heqê te ya rast e. Derdê me jî ne ew e birayê delal. Ji ber ku em bêjin nebêjin li cem me Rojava jî gelek jî hene xwe hesab dikin ji nehiç. Xwe hesab dikin ji rêbaz. Xwe ji rêbaza Berzanî hesab dikin lê belê tişkî ji rêbaza Berzanî fêm nakin. Tişkî ji qa ji ji nehcê Berzanî fêm nakin. Wek mesela mamoste Brahîm Kaba niha gotî got ew bi xwe nizanin mana nehc çi ye, ber ji min re bêjin şîrove bikin bê ma mana nehc çi ye. Ya di dua jî ya di dua jî birayê delal. Ya di dua jî. Hek dibe bi ino pkk xelkê bi zorê dibe çiya yan zorê zorê li miletikê ti nikarê kurê xwe bi zorê bibê çiya û şer bikî. Qey qey rojkê du roja sê roja salkê hingî kurê te derfetê bibînê jem te bas bidê û vegerê malê. Rast e ne rast e? Xwedê em Kurd hemî vê dizanin. Em dizanin kî Tu kê tehdayî nabit, em vê dizanin. Baş e tehdayî, tehdayî çilo ne yanî tehdayî çilo ne. Tehdayî, tehda, tehdayî çawa ne? Yanî wexta ku ji malbata te sê çarek şehîd ketibin di ber wê axê, di ber wî welatî de û heqê te di wê welatî de nine û yanî yanî ez ê bim tu ji hiqûqê dinyayê tev de wê derê şiştî. Te xanî ki ji xwe re ava kir, ew xaniyê te hat bi serê te de xera kirin bi êno xanî ne qanûnî hatiye avakirin. Lê belê kurê mesûl kî got berê Be'sî bû niha li vê derê cihekî mezin de dişixulê, ê werê erdê xelkê ne ser kêfa xelkê, ser hesabê xwe deynê ji xwe re û bê got pera jî bidê û ji xwe re xanî ava bikê. Ma ne tehdêrî ye birayê delal. Ê baş e tiştek dî ez bêjim birayê xwe. Noke vê gavê madem tu vê dibêjî tu bêjî ne bi tehdayî ye. Boçî Kurdistana me ya Tirkî boçî miletê wê 80 sadê li gel hikmetê ye yek li gel YPK'ê ne. Boçî miletê me yê vêrê hemî pêk ve yê li gel hizba xwe ye û bi dest û bi eqil û her wextekê şerek lêdanek bêt mesela xwe deynit ne ku pêşmerge xwe deynit yê li mala xwe tifeka xwe dirake dê çit li hewarê. Baş e birayê delal. Kurdê Tirkî gelkî tesîra dîn li wan hatiye kirin. Ew di rêya dîn de camîke ji wan re ava bike û bavê wan bikuje. Ji wan re ne derd û ne xem ew tişt. Te fêm kir? Mişkîle mişkîle Birakê min, qurbana çavê te. Lê belê wexta ku rast e tu wek tu bêjê bê ino wilo xweş e. Gelo nabeyna partî û yenekê, nabeyna partî û goran, nabeyna partî û gelik rêxistinê Birakê min deqakê. Nabeyna partî û va qatişta xe va ji min re di rêxistinê Kurdî bîne got Eqlîmê Kurdistanê li Herêma Kurdistanê got ew partî li hev in ji xeynî meada Partiyê Îslamî. Ez ê caba te dim vê. Bêje. Heke vê gavê heke vê gavê babê te xanek bo te ava kir û xanî bi dimahîk îna çêdibe cîranê te ji wê re hebit bişte xaniyê min e. Na par wilo çêdibe li cem me wilo çêdibe birakê min. Na noke vê gavê hindî me fehm kirî û babê me fehm kirî û bapîrê me fehm kirî me yê dîtî evê hizbê xwe li me kirî xwedan evê hizbê evê malê xwe li me kirî xwedan ev însane ew ew bîn mesele çi ca xiyanet û filan nekirine pêşa xwe heke me jî dîtiba êkê ji wê çêtir heye ema bijin vêt eva rabit eve bê cihê wê. Deqakê birakê min, tu bi erebî fêm dikê birakê min? Ya baş. Tu xweş fêm dikê erebî? Birakê min, birakê Kawa bi te re ye, ew jî kurdê me yî başûr e. Kurdê Sora ye. Tu Soranî jî fêm dikê? Wala Soranî ne hind bes. Erebî fêm dikê. Birakê min Kawa kerem bike biraderê min hesatekê. Nazam le birader rêz û silav heye bo ew biradera. Nezanim erebî de zanî biaxivê. Erê erê bi erebî fêm dikê. تمام تحية وسلام لأخ الضيف محمد أخي الضيف محمد, محمد أنا كاوة من خانقين يا غالي. أهلا وسهلا. أهلا وسهلا. أخي الكريم يعني أنت شو اللي زعجك بكلام الأخ إبراهيم؟ شلون يعني؟ يعني انت تقول انت تقول انت تقول احنا من باشور واحنا نحب السروك و80% من الشعب مع السروك، انتم شو دخلكم كرد روجافا؟ طيب ليش تقبلون انه كرد روجافا يصيرون معكم؟ وليش تقبلون انه النصف الثاني يكونوا ضدكم؟ والحزب مالكم اسمه الحزب الديمقراطي الكردستاني. ومن ضمن قانون الديمقراطية انه الواحد ينتقدكم، ليش ما تقبلون الانتقاد؟ اخي قارمان ما اسمع. الو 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 ما سمعت شيء. القهرمان ما موجود، طلع شوية. اخي محمد انت سمعت سؤالي؟ سمعت بس مو زين هذا. نعم انت تقول 80% من الشعب في باشور مع السروك بارزاني، صحيح؟ الو براك محمد شما جواب خلاني براكو ومحمد الو قصور اخ محمد وينه؟ والله ما بعرف وين راح. هو بعده على الضيف على البث ولا طلع من البث؟ الضيف مو على البث، الضيف ما بعرف لوين راح. يعني خرج من البث. خرج من البث بس انت ابقى هون احسن. خلينا نسمع. اتصل باي واحد من جماعتهم، انا بكل احترام راح اتحاور معه بلغه المنطق والاثبات والموضوعيه. وانا اطلب من مناصري النهج البارزاني الموجودين على بثك، انا لاحظت تعليقاتهم واكثرهم من روجافا، احترموا النهج، احترموا ملا مصطفى بارزاني ولا تكتبوا شتائم، انتوا هيك بتسيئوا للنهج، انتوا ما عم تخدموا النهج، انتوا عم تبينوا للعالم انه النهج علمكم الشتائم. عيب عيب عيب، لا تشتموا، اتحاوروا، اعطوا دلائل، اعطوا اثباتات، اعطوا وجهة نظركم العلمية، اشرحوا ما هي النهج، اعطونا ارقام كم بالمئة من شعب باشور مع السروك. انا اتحداهم ثلاث ارباعهم ما يعرفوا كم مقعد عنده البارزاني، كم صوت عنده في الانتخابات. خلينا وين ما نشوف حدا اللي معارض يا اخي، معارض بدنا معارض. ايه بلا، كان في واحد اسمه الاخ كاني ديرك من روجافا، خليه هو يتفضل. كاني ديرك هذا من جماعتنا. طيب إيه انت شوف مين كاتب شتائم، اتصل بهذا الشخص، لو عنده شجاعة يظهر على البث، لو يصر يكتب شتائم معناته هذا ما يعرف شيء، مجرد عبيد، مجرد قطيع، ما يعرف شيء. خلينا كردي آزاد ندخل كردي آزاد، كردي آزاد نضيفه. مرحبا كاكو. Ale brako ale çawanî başî? Çawa te baş e halê Wey me işe wey tu sax be rebî tu çawanî? Valla sax be ser serê me ser çavê me. Pêşî we çi halê we? Ê kartunkê kartun. Başin sax be. Me go Ha. mesela wer mesela wer ser partiye û partiye me Kurdan e ne we. Arê. Êke ku ma heke hîn destê yek hev re vê gavê nebigire ma kî dê destê we bigire? Hê? Vê gavê me hate avêt YPK yî dê partiyê Em netavêjin, em netavêjin, em neqda dikin birakê me. Neq tiş neq tiştik ew davêtin tiştik. Xirabînê veçe dike ku bereb xirabînê veçe wexta bereb xirabînê veçe lazim e tu destê xwe bike hev de da başiyê ve biçe. Ne hema te dê bêje filanî dê bê van bi rê ve naçit wê çaxê. Ê de baş e wexta go wexta go yek wexta go ez bêm cem te ez bê birakê me ez xwazim navê te bixêr? Avê me azad e keko. Birakê azad ez bêjim heyra hava destê biratiyê ka me destê xwe bidin hev tu bêz nadim te. Ma çilo destê biratiyê çî bî? De hebe de partîzan hene welat parêz hene dizanê. Ê de baş e birakê azad. Dixwazê tişkî ji me re bêje birakê min. Ha wala hema tu wê xwazim me bêjim hema yeketiya me hev bit û em başê behsê hev bikin em bavê Tirka û Ereba û vanê dijminê xwe ew bo me baş e. Wekî dî çi û silavê hevala giş we hene ji zaxoka rengîn heta cihê te serserê Silav û rêz ji bona zaxoka rengîn zaxoka badî ne birako. Her hebê xalo te her hebê. Çavê we maç kim oxir bê birakim. في نهاية كلا كما لونان مختلفان لنفس الطريق أنزعلم تشا كاد ياو في ماي ماي مامي كامش مامي ربشين مامي خطاته ضعيفة مامي جارا دجي مشترى شان خطاته ضعيفة اشترناه براكو. شوف شوف الاخ محمد بركي يرجع. ما بشوف اسمه كمان. حسن زاخولي هلا بدي اجيبه. لا حسن زاخولي كاميرات نبراكو. شيار سليمان نابراكي شيار سليمان. ئەو ژی فکراتە ژی وەکیا me براکێ شیار سلێمان ها بسەکنە. حەسەن زاخۆلی براکۆ کامیراتە هاڤە کامیراتە چێ بوو؟ في واحد اسمه الأخ ولات علي. ولات علي ولات علي. بيقول لا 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 تتصل فيه. بيقول أخ قهرمان اسأل ضيفك فيني أحصل على كتاب دكتور محمود عثمان. قل له يدخل على الجوجل، يدخل على الجوجل ويكتب مؤلفات دكتور محمود عثمان ويطلع له كل الكتب وحقيقة الكرد وحقيقة ثورة أيلول كله مكتوبة في كتاب محمود عثمان الحقائق تماما، وخاصة حول 8000 شهيد بارزاني الحقيقة موجود في كتاب محمود عثمان. يا بيجي شو يا بيجي خطا بيجي زعيفة. إبراهيم أوسو کا إبراهيم أوسو می در باس کرد. از ویکی مالا أوسو پف چوبون يا أخي راناجن كاميري أخي كاوا. نعم. بعتقد يسمعون صوتك وعم يهربون يا أخي. يا أخي أنا أتمنى يعني خاصة مناصرين البارزاني والنهج من روش آبا أتمنى هم يطلعوا. هلا أقل شيء مناصرين البارزاني من باشور، أهل زاخو، أهل دهوك، البعض من أهل هولير مستفيدين من النهج، يعني مستفيدين. طيب هم شو مستفيدين؟ أنا أتحداهم على طول التاريخ كنت روج آبا يجيبوا تصريح واحد من المرحوم ملا مصطفى بارزاني أو من مسعود بارزاني يساند فيها كرد روج آبا، تصريح واحد. وأنا عندي التصريح المعاكس، أنا عندي الفيديو وعندي الإثبات، هم خد يجيبوا لي فيديو كمان. كامش أكيد يجي رشاد. Nîzar Cûma min ji te re kamîra şand. Nîzar Cûma êvar baş. Serçavê min ka qehreman çawa yî baş î? Baş im sax bê bira kor çawa nî? Serçavê min gelek memnûn. Îş hal? Gelek spas gelek spas bira ko. Kerem Xoş halim müşareke li gel te kirî. Gelek spas çavê te maç kim bira ko. Rêz û silav ji bo mêvanê to. Silav bo te şik wellahî êj de êj de êj de min got ba êj de min got ba te hevalê te boçî bi erebî te axifta. Birakê min birakê Nîzar. Belê. Te gava dijî nivîsa te got mewduekî muhim heye ez ê ji te re bêjim. Belê. Mewduê te yê muhim ev şexalî bû. Na wela mewduê me yê muhim wê hey. Çi ye mewduê te yê muhim? Mewduê me yê muhim ez dê bêjim ewa yanî meselan ser gelek Kurdê Êzdî Kurdê Bisilman re. Ê. Min divêt yanî bêjim her êkî ser van mewdua biaxive ser dewleta Kurdî, ser Kurdiyatiyê re. Teb'an dewleta Kurdî hatiye danan ewiliya wê. Çê dibit ûn şi bizanek ew tarîx xûn bit ew hevalê te erebiyeke baş diaxivit diyarey xûndiya. Belê. Mana dengê tê te heval te ye. Belê belê kerem ke bêje. A. Dewleta Kurdî ewilî hatiye danan taban ekî te Rojavayê Kurdistanê bû ji aliyê Îranê ve mana Qazî Mihemed. Belê. Hatiye da hate danan ew ê misaeda Rûsya. Taban Rûsya dana ew dewleta dewleta Kurdî dana. Deqakê birakê kawa deqakê tu bisekine. A, dewleta dewleta Kurdî dana ke tu gotî boçî me Kurda heqê xwe nîne. Ê. Ê wer Êter wer dewleta bêje Kurdî bêje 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 wer ser meselê bêje bêje birako dû va were bêje. Êter dewleta Kurdî dana piştî dewleta Kurdî ke ewî dest bi îslametê kir. Birakê min niha mijara me ne mijara. Û min aql min elaqa min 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 ez ne li gel çû ez ne dijî çû dîna me ez ne dijî bisilmana me û ne dijî çû Qurbana kesî me. çavê te rihê min. A. Ev mewduê te yî muhim ev 100,000 car me ser besa gotiye. Qurbana Aha. çavê te. Ev sed carî te nivîsan te got mewduekî muhim heye. Ê me te li besê me na hesê te li vîdeoyê me na hesê ma tu nabînî em hezar carî ser ştexilîne. Îtir kak birayê qehreman. Êk deqe rehme li bavê te. Adî qarî qetekê ji nexeme. Na Bes rehet yanî na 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 em li ser vê bi em naxwazin niha kengî ji wê mijarê derketin em ketin yek din bikarin bişexlin. Baş e birako. Na ka qehreman. Adî qeteke tu dilê xwe yî. Êrê ka tu çi xwazê bêje ka bêje yanî. Wellahî min ez çi dixwazim min yanî min diviya li gel layfê te mişarekê bikim 700 800 nefer wê li gel te ye. Yanî min divêt li gel we şik yanî mişarekê bikim. Gelek niho xelkê me hema wê dijî nizama wê har bûyî wê dîn bûyî em êzidî ne û ne kurdî ne û nizama yanî tiştekî dûrî aqil dibêjin. Yanî heke niha ne tu bêjî êkî tirk tu yî çî kesî ew eqîda xwe dibêj te bisilman tu dê bêjî tu çî ew î çî luxetî. Ê tu kefîlê fikra xelkê yî niha tu çî? Ma ne tu zanî ka qehreman bira. Na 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 niha tu çî tu? Tu xwe çi Çawa? dibînî? Tu xwe çi dibînî? Êzidî me Kurd in. Ê ê temam. Xelas fikra te ji te re û fikra her kesî ji her kesî re ye bira. Ma kefîlê Rebê xelkê yî. Na wela. Ê çavê te maç kim û şeva te bînê xweş birako. Ser çavê min xêr Şev biçe. baş. Hêdî ciwan Bira bira ciwan hor bik. bira qehreman. Ê ya ciwan hor bik. Bira qehreman. Ha. Kesek hene xelkê Efrîn e navê wê Ciwan Horêk e. Ê erê ez jê re şîr. Îtisal bişêne îtisal bişêne bira bizanîn çima ruhî ew fîdayê Berzanî. Rihê min îtisal naçe jê re ji ber ku kamîra wî meşgûl e dibêjê. Min hêvîdar im yanî kesek li ser telîqatê xwe neka bi qehreman û xwe neka bi zana û Xwe neka bi xebîr siyasî. Min hêvîdar im derçin li ser besê û îstîfade ji wan bikeyn. Erê. Yanî vî biraderî ev saetik nivîsê abe mewduekî muhim heye. Ê de baş e birakê mewduê muhim çi elaqê vê mewduê muhim ji Mewduê ew çi bû min feham nekir. Mewduê wî got silava li birakê Kawa kam. Kurdê azad niha min ji te re şand birakê Kurdê azad ma ez ê çend cara ji te re bişînim. Cabir Mustafa. Ka ez ê Cabir Mustafa re bişînim. Cabir Mustafa jî çênebû. Em ê Neman Sindî re bişînin. Ne wela kes kesek heye min gelek hez dekem ew kese Kujan denî navê ser çi ya? Mîlan Muhsin Ebd Neman Sindî. يقول كاتب بالعربية يقول Êvar baş keke النهج Qehreman. النهج هي دروس مقدسة في المحبة والسلام دروس بكيفية المطالبة بالحقوق دروس في الحرية والديمقراطية دروس في النضال السلمي السلمي والتضحية من أجل الآخر دروس في التآخي والمحبة والإنسانية نعم إنها مدرسة البارزاني الخالد تلك المدرسة العميقة في فكرها والمسالمة في نهجها دونت حروفها بدماء شهداء الحركة التحررية الكردستانية لفكر ذلك النجم المضيء في سماء كردستان الذي رفض المنصب رفض المنصب والجاه والمال وبقي أسيرا لفكره السليم المستقيم حاملا بندقيته في جبال كردستان الشماء مدافعا عن شعبه. أنا يا ريت تتصل بهذا الشخص. إيه ما بشوف اسمه هلا وقف هلا واحد في واحد ضيف. ارجع ارجع التعليقات. كاك انا قهرمان. اطالب الاخ ميلان محسن عبد هذا يطلع بالذات كاك هذا- قهرمان، هذا كاك قهرمان. اعتقد هو يعرف بالتاريخ. ميلان محسن عبد اوكي انا كتبت اسمه. اذا اشوف اسمه بدي اضيفه. براكي نمان سندي êvar baş. Êvar baş keke Qehreman, êvara mêvanê te ji baş. Serçava ahla وسهلا براكم. Kak Qehreman, wexta em ana bi hevdu re baxivin, em deyn bikin ku fikrê me cida bid, nabit em xwe hevdu re aciz bikin. نا نا ana براكي نا نا ام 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 Fikrê xwe bêje. فكري خو بيش براكم. Ez dixwazim hevalê te ji bi Kurdî re pê re deyn bikim mêvanê te. بله رز الصلاة جبوتو بله Kak Kawa êvaret baş. êvara baş براكي. Em ê Soranî baş fêm dikim, em bi Kurdî qise bikin baştir e li Erebî. Silav û rêzim e. Li min tê degey waniye? بەڵێ دەستوە تێ دەکەم بەس من gelek مشکلم هەیە لە نطق يعني باش نزانم باخەفم و تەمەشاڤان تەمەشاڤان يعني بێژین 90 درصدی کوردی کوردی ڕۆژئاوانە سۆرانی باش نزانن يعني فهم ناکەن بەس من تۆ باش باش تێ دەکەم يعني. باش بکەم عەرەبییا min ji ne gelek baş e, bijime de Erebî. Wext heza ez Kirmancî ji baş dizanim, ez zanim Kirmancî ji xeber bidim, bes tu Kirmancî fêm nake. نه لە کرمانجی باخەفە فهم دەکەم. براكي كلام صوراني بهبرا بشتغل غمناكي براكي نمان بشتغل كرم كغمناكي. Keke Qehreman em çavê te maçî dikim, ez bijim mijara ser partiye îro, wanî ne? نا نا سر خستنه يعني تفريقتنا بين نهج وفلسفه ده براكي من. Tefrîqe ew heye. عليه. Mesela em bêjin ser mesela partî, mesela nehca partî yan aydolojiya partî, em hemî dizanê aydolojiyeke qewmî ye. عليه. Ev tiştekî rast e. Mesela wa PK me partiya PKK heye, PKK em hemî dizanê aydolojiyeke marksî ye, an em bêjin komünîstî ye. Rast e. بله. Îca ana milletê me çi dixwazit, ana em mihtacî aydolojiyeke qewmî ne. Li her çar parçeyê Kurdistanê, ne li Başûrtinê. نه نه چوار پارچە نینە برای من. بەلێ؟ چوار پارچە نینە يعني چەواشەکاری نەکەن يعني. Ez bêjim ez dixwazim aydolojiya me aydolojiya Kurda Partiyê Kurda aydolojiya yekem aydolojiya qewmî be. Ji berî her نه برای من berî hey نه برای من من آخر فيديو آخر فيديو مرحوم ملا مصطفى هنا پرسیاری بله. شو ئەو دەکەن و محمود عثمان بە فەرەنسیش تەرجمەی دەکەن دەبێژێ بەلێ. فکری ئێوە چنە؟ دەبێژێ ئێمە حەق نینە نە باکوور نە ڕۆژهەڵات نە ڕۆژاوا، ئێمە بەس بۆ کوردی باشوور خەبات دەکەین. ئێ، ez جوابت بدم براکی کاوە. ئەمن تصریحم هەنە و ڤیدیۆ هەنە و ئیسبات هەنە. تمام، تمام. لە 1947 تانەها پارتی دیموکراتی کوردستان هیچ داواکارێکی ji بۆ کوردستانی مەزن نەکریە، بەس بۆ کوردی باشوورە. تمام از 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 جواب تو بدم، جواب تو بدم. بله. او وقتی او او آفناتت بجه از گلتم صد صد بس ام جک واقعك هي دويت ام بي واقعي بزانن. Ez ji ku tu ji ku kekê qehreman em her kesek bizanin. Em li Rojhilata Navîn jîn yanî çardûrê me dijmin in. Ana ke me me referandûme kir çend dinya ser me hate deng. Xas ev dewletê cîran wekî Tirkiyê wekî Îranê ser me har bûn. Ana ku ku tu bêje li Rojava ji ana şoreşek heye, li Rojava nikare bêje ez dawa her çar parçeyê Kurdistanê dikim. An heta ana pkk jî negotiye ez dawa her çar parçeyê Kurdistanê dikim. Dibêjim PKK dibêje Birayê PKK dibêje. PKK Birakê min, birakê min. 50 Birakê Kawa, birakê Kawa rê bide me ez jî biaxivim. Ême ji bo Kurdistanê mezin e. Birakê Kawa rê bide me ez jî biaxivim. Me ji me ji dinya fehm kiriye, em ji em em ji tişta dizanin. Ana ka belkê niza tu li ku dijiyê, tu li kî le çi le çi welatek de jiyê. Em min êsta le Zaxo me, le nav cergî hemû şitekan danin. Hemû ştek dezanim. A min ew mes ew ew aydolojiya pkk dibêje ku hep dawa her çar parçeyê Kurdistanê bike bîdayeta wê bû. Rast e. Bes a nake pkk ew tişte nema. Wexta ew a prosa aştiyê li Tirkî dest pê dikir. Pkk çi kir? Pkk got me me tiştek divê. Ez pkk riha min e, dilê min e, îmana min e. Ez pir ji pkk jî hez dikim, ez partiyê jî hez dikim. Bes ema mesela ku tu bêjê Aydolojiya vê hizbê çi ye? Aydolojiya pkk tenê dawa her çar parçeyê Kurdistanê kir. Partî Demokratê Kurdistan ew dawa nekiriye. Partî Demokratê Kurdistan hemû cara heqê hemû Kurda awadî kiriye. Hevalê min, çavê min, birêz, Belê. Partî Demokratî Kurdistan, ezîzî min, Partî Demokratî Kurdistan, min tehedayê to dekim. Belê. Şerekî mezin bêne dijî Îran kirdiye nekiriye. Şerekî mezin bêne dij be Tirkiya kiriye nekiriye. Şerekî mezin bêne dij be Sedam kiriye nekiriye. Şerekî mezin bêne dij be Sûriye kiriye nekiriye. Bil muqabil le beramber le beramber. Belê. Destpêka destpêka şorişê Rojhelat dest pê kir. Şexsî Mulla Mustafa Barzanî digel partî û Mehmûd Usman şahid e û ne to û ne min ne to ne min ne hîç kurdêk dekarê bêje Mehmûd Usman kesekî dirow e, kesekî dirozin e. Tu dekarî bêjî Mehmûd Usman kesekî dirozin e? Mehmûd Osman. Kaka û heke Mehmûd Osman heke bi min ba Mehmûd Osman heqê wê enoke serokê herêmê be. Hin Mehmûd Osman însanekî rewşenbîr û Temam, temam. Yanî to to bawerî bi bawerî bi axaftinê Mehmûd Osman dike. Gelek. Belê. Û hemû kitêban me dîrokî hene. Yekem şoriş dest pê kir li Rojhelatê Kurdistan Cumhurî Mehabad bû û û kê sebebkar bû Cumhurî Mehabad li nav çû? Êran û Şewrewî bû, Êran û Îtihadî Sovyetî bû. Belê rast e. Rast e. Her du dijminî Kurd bûn. Temam? Belê rast e. Birêz merhûm Milla Mistefa Berzanî li beyn 190 welatî li cihan Çû bo Îtihadê Sovyetî ke dijminî Kurd e. Ewe yek. Du. E. Ecabê to bidim an tu tekane tewa bike du ecabê dibidin. Bila axaftinê min tewaw bê birayê min. De baş. A. Du. Duayî Qazî Muhammed kesekî serkirdeyê mezinê Kurd derçû bi navê Suleymanî Muînî. Hemû dîroknîsan hemû muttefiq in Ke xwalê xweş bû Mila Mustafa Berzanî ew teslîmî Îran kir û kuştî. Ewe du. Sê. Destpêkî şorişa noyê Kurdî ke Cemaet Celal Talebanî şorişa no dirust kirdin li Sûriya û duayê hatine Kurdistan. Karesatî Hekarî partî 700 pêşmergeyê Kurdî kuşt, serkirdeyê wan Elî Eskerî bû. Her partî ewanî kuşt. Ew kê kuştine? Ez ez ca ez caba te bidim. Ez caba te bidim bi wana. Axe yek yek bira min. Min tewaw dekem. Ser cemaetê El Eskerî min dîroka wan jî xwendî. Ez karim caba te jî bidim. Baş e yek yek. Yek yek baş e. Cewabî cewabî Îtihadî Sovyetî bide. Yekem nuqta. Mesela Elî Esker ku 700 yekem nuqta Îtihadî Sovyetî. Îttihadê Sovyet ê me te got te bi xwe gotî ez qed Mela Mistefa yanî çû çû Îttihad Sovyetê Mela Mistefa baş çi rêkeka dê hebî bi çi tê? Çi cihek dê hebî bi çi tê ji xeynî Îttihad Sovyetî? Çi rêkek dê hebî belê? Dewlet hebû. Kî dewlet? 190 dewlet hene li cihan. Duay ewa. Baş Mela Mustafa çi cewaz hebî heta bê çi te dewleta? İtihad Sovyetî birayê min. Kaka we ta min guhdariya xina te kir tu ji rihê min tu ji guhdariya xina min bike tu ji guhdariya min bike. Qazî Mihemed westa û Kekê qehreman bila rê bidit me ku em jî cewaba xwe bidin. Birakê min birakê neman wî pirseke ji te kir got bes cewabê bide ya Sovyet û nûn bide. Aha ez dibêjim kekê qehreman ê bes manê bes min carê bide min yek deqe yek deqe zêtir min. Keremke birakê min kawa bisek me deqakê. Mela Mistafa Barzanî feqîr çi cewaz di berîkê de nebî ku cewaza xwe tarê siyar be biçite Amerîka an biçite Fransa an biçite Îngiltera. Piya bî û belkî însanekî qeçax bî. Çi rêkê dî li ber wî nebî Îtihada Sovyetê zêdetir. Neçar bû. Çi rêkê dî nebî ji vê rêkê zêdetir. Ew nuqteyek. Mesela ku tu bêjî 700 pêşmergê şoreşa nî, 700 pêşmergê YNK yanî Yeketî Nîştimanî Kurdistan li minteqa Hekariyê hatin kuştinê. Elasas tu tu dikiye stoyê ser milê partî ku Partî Demokratîk Kurdistan ew kiriye. Ev e wextê qiyada muweqet bî Samî Ebdurehman bî. Partî tê de nebû. Samî Ebdurehman hizb ji çêkir. Samî Ebdurehman navê hizba wî tu zanî Partî Gel bî. Kekê min, kekê min, kekê min. Tu nekarî, tu nekarî destkariyê dîroka bikey. Merhûm Mille Mustafa Barzanî axaftineke gelê gelê meşhûr hene. Dibêje serkirdeyê mezin bi çeka mezin bikujin. Û Şehîd Elî Eskerî bi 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 sarûxê bazoka kuştin. Birayê min, hevalê delal. Bi Erê tu nûke kurê Elî Eskerî nas kir Silêmaniyê? Kuştin. Ew axaftinek li dîroka nivîsandine û hene. Bes Kakawa tu kurê Elî Eskerî nas kir Silêmaniyê? Birayê min. İttihad Sovyetî dijminê Kurd bû. Milla Mustafa Barzanî çima çû bo İttihad Sovyetî? Dway ewa. To to dekarî îstixbaratî Îttihad Sovyetî be diro bixey? Aştî Ferho ez ê te bavêjim bi sefheya Aştî Ferho te îhtîrama xwe negirê ez ê te sefheyê bavêjim. Kerem ke birakê min. Bêje ka kawe. Belê. To to dekarî bêjî merhûm Milla Mustafa Barzanî kesekî dirozin e? Na. Mela Mist merhûm Mela Mistefa Barzanî serkirdeyekî Kurd bû. Divê em rêzê serkirdeyê xwe hemûya bigirin kaka. Cerîde. Kak kakê min navê to le yad kir. Ne'man. Kak Ne'man. Min cerîdeyek de deme to cerîde cembê min hene û min dawetî to dekem bête sefheyê min ta min vîdeo û cerîde û hemû tiştek be isbat bideme to. Cerîdeyek hene hîn Mihemed Hesenên Heykel. Temam? Belê. Li 76 ya 77 muqabele kiriye li gel merhûm Milla Mustafa Barzanî. Bi Belê. Dibêje, dibêje min çûme Rojhelatî Kurdistan bo bo harîkarî Ce'fer Pîşvarî dîfa'kirdin li Cumhurî Azerbaycan. Ewe bi zimanê xwe dibêje. Ew ew qiseya wî xwe yekem car e agem lê bitin ka kawa ew qise ka kawa tu kurdê rojhelatî? Na na min kurdî başûr im birayê min. A kurdî başûr xelkê Xaneqînî. Belê. A ser çav. Bes ew qisanê etu dekê emin be xwe yekem car e le gulê bin. Bes yanî tarîxa Mela Mistefa Barzanî ne ku ez ne ku ez min ez ê bêjim ez ê medhê Mela Mistefa dinya dinya behsa Mela Mistefa. Isbat dideme to birayê min kak Nu'man. Însan însan eger kurdî xweş biwê dîroka kurdî dixwênê. Mela Mistefa Barzanî legel Mihemed Hesenên Heykel meşhûrtirîn sehafî ye li hemû alem. Muqabele hene û cerîdeyê wan hene û debêje min li Rojhelatê Kurdistan bûm, min fetreyekî mîwan bûm lay Qazî Muhammed, duatir min çûm bo harîkarî Cehfer Pîşvarî ew wexte wextê Cumhurî Mehabat hebû, Cumhurî Azerbaycan hebû, serokê Cumhurî Azerbaycan Cehfer Pêşvarî bû. Serokê Cumhurî Mehabad Qazî Muhammed bû. Ew debêje min çûm bo harîkarî Cehfer Pêşvarî û dway ewa min niha vîdyo, mustemsekat li Google li hemû şwênekî hene. Wesaiq îstixbarat Îtihad Sovyetî û li fer'î Brîtanya hene, li Îtihad Ewropî hene. Îtihad Sovyetî îtiraf deke. Debêje ême Mulla Mustafa Berzanî hanî 11 sal ême ders dane ewan. Ji bo çi? Ji bo ew vegerê Kurdistan we zerbî bidat li mesalihî Ewropî. Ew hemû mustemsekek hene birayê min. Bes eger du deqe mecalê min bidey derbarey dijminanê Kurd min yek axaftinê ti bikem. Fermû ciyan. İttihad Sovyetî Cumhurî Mehabad şikand Mulla Mustafa çû İttihad Sovyetî. بەیانیەی ئازار اتفاقیەی جەزائر ئێران و سەدام ئەو ئەو اتفاقیە لە ناو بردن لە ناو برن ملا مستەفا بەرزانی چووە بوو بە لاجئ لە ئێران یعنی هەر کەسێ لە کورد بدا ملا مستەفا بەرزانی چووە لای ئەو چووە اتحاد سۆڤێتی چووە ئێران دواتر دواتر سەدام حوسێن کەسێکی خۆنمژە و معروفە حەلەبچەی کرد ئەنفالی کرد 8000 بارزانی کوشت دواتر مەسعود بارزانی چوو چوو اتفاقی لەگەڵ ئەو کرد تورکیا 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 زدی زدی بنەماڵەی بارزانی بوو حتاکو 92 حتاکو 92 تورکیا شەڕی دژی بنەماڵەی بارزانی کریا و دوایی تورکیا دوایی مەسعود بارزانی چووە پاڵ تورکیا یعنی هەر کەسێکی چوار دەوڵەتی کوردستان کە زوڵم لە کورد بکا دائما پارتی دیموکراتی کوردستان دەچنە جەم وان و اتفاقیت لەگەر ئەوان دەکەن وەڵێ لە هەموو دیرۆکا درێکە دەمام جوابەتە بدە کوردستان دەگەڵ حزب کوردی دەگەڵ حزب کوردی اتفاقیت بکە براکێ نامان مێوان گەلک هەنە ڕەحێبن دەبێت هەنی دژی دەرباز کەم گۆتنێ تەی تالی براک. بەس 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 گۆتنەکێ. ئەرێ. بەس گۆتنێ ئەڤ ئەڤ تشتا تت بێژێ کو سەر پارتی دێمۆکڕاتی کوردستان کو ئەڤ ئەڤە کریە حەچی ئینسانێ کو زدێ کورد بی پارتی دێمۆکڕاتی چوە لاینگری لاینگری وان کردیە وا نیە ئەرێ باشە ئەڤە بەس پارتی دێمۆکڕاتی کوردستان گەلە جا مەجبوری هندە تشتا بیە ئەڤێ تشتێ لازمە مرۆڤ ئینکار نەکەت بەس پارتیێ دیژی وە کرنە ت بۆ بەحسا ئێکەتی نیشتمانی کوردستان ناکی میسالەن ئەو ژ پارتیەکە کوردیە فرقە من دەفع تمام ئەبی کورتێکن جوابی بۆچی جوابی بەحسا تۆ دەدەم پەکەکەی جوابی ناکی جوابی میسالەن پەکەکە ez جوابی تۆ بتەبینم دەدەم برای من جوابی تۆ دەدەم باسی جوابی تۆ پەکەکە ژ بکە باسی یەکەتی نیشتمانی کوردستان ژ بکە تمام باسی گۆران ژ بکە تمام باسی دەستخاش 16 ئۆکتۆبەر دەستخاش بکە جوابت دوێنێ دەدەم بوو جوابت دەدەم برای من جوابت دەدەم جوابت دەدەم قەهرەمە بەس یەکێتی ڕوخسەتە نیشتمانی دەبدە کوردستان یەکێتی نیشتمانی کوردستان حزبێکی وڵاتپارێز حزبێکی خاوەن 22 هەزار شەهیدە حزبێک بەڵێ گەلێک باش بوو تا کەی تا 92. ئێ. لە 92 لە شاخ هاتنە خوارێ هەموو مەسئولینی یەکێتی بوون بە دز. کاک ئەمن خۆم یەکێتی شایەتم. نیشتمانی کوردستان یەک دەقە دامەزراندن برای یەکێتی من. نیشتمانی یەک دەقە. کوردستان لە چۆن یەک دەربوو؟ دەقە برای من. یەک دەقە برای من. دامەزراندن من یەکێتی پێشمە نیشتمانی کوردستان نە لە سووریە بێ لە ناو ڕژێمی بەعس یەک بەعسی دەقە سووری. برای من با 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 من قسە بکەم برای من. من بەڵێ خۆم فەرموو. پێشمەرگەی 92م بە چاوی خۆم دیتم شۆفڵ، ئەدەوات سەقیلە، تەلی کارەبایی، هەموو تشتێکیان فرۆشتە ئێران. کێ فرۆشت؟ و جەماعەت یەکێتی فرۆشتیانە ئێران و جەماعەت پارتیش فرۆشتیانە تورکیا. کاک کاک و کاوە محەممەد ئەگەر حاجی تم مەحموود ئەگەر تم محەممەد حاجی مقارنە تم مەحموود مقارنە مەعروفە هەرچی تم تەلی مقارنە یەکێتی کارەبای نیشتمانی شارەزوور هەیە ئەو کوردستان و کاک کاوە ئانا بەس مەس ئانام بخوازن نەخوازن مە سێ پارتی مەزن هەنە لە هەر چوار پارچەی کوردستانێ یەکێتی نیشتمانی کوردستان پارتی دیموکراتی کوردستان پەکەکە ئەما ئەگەر ت بێ مقارنە هەر سێکا بکەل گەلێک نسبەتا قەومیەتێ کەسەکێ وەک پارتی دیموکراتی کوردستان بۆ قەومیەتا کوردی نەکریە تمام ژبەر هەر باشە سێ پارتیە. براکێ نامان ڕحێ وانییە وانییە برای من وانییە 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 ئەزانی بۆ براکێ کاوە ئەزانی دەنگێ بۆ تەنات قەهرەمان. ئەزانی بۆ برای من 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 ڤیدیۆ و ئیسبات دەدەمە تۆ دەگەڵ دەگەڵ سوپای پاسدارانی ئێران شەڕی شەڕی قاسملۆی کرد دەگەڵ جەیشی لەگەڵ سەدام پاسدارانی شەڕی ئیران جەلالی ساڵێ کرد 96 دەگەڵ جەیشی شەڕی پارتی تورکیا دیموکراتی دەگەڵ کوردستانی جەیشی کرد. تورکیا شەڕی باشە. پەکەکەی کرد برای دەلال دەگەڵ شەڕی ئەو بەس کاوە کاوە ڕێکێ بدە قەهرەمانێ ڕێکێ بدە قەهرەمانێ. ڕحێ من ئەم هەزار جاری سەربات شاشتەغلینە و هەزار جاری مەگۆتیە ئەم الڤێ دەرێ خوازن تەفریقە دنابەینا نەهج و فەلسەفێ دە دەرێخن ئەم ناتنە حەقائقێ مالە بەرزانی یانێ جەلال ئێ ئەوت بێژە کە قەهرەمان باشە ئەوت براکێ بێژە. من فکراتەدا دفکراتەدا ڕێباز یان پارتی ژتەرا ت کەسی جوان چێتر نە براکێ من تەسەڕیا خۆ بە سەر سەرا و سەرچاوە چاوێتە مان شکم براکێ بەسە ڕحم ئاخنا دیمایکێ کە قەهرەمان ئەزێ خاترێ خوەشتا بخوازم. ڕحم کەرم کە کێکێ قەهرەمان ت چاوێ منێ ت ڕحێ منێ ساوێ قوربان و من چاوێتە ئەتخوازم ژ کو ئەگەر مەسەلە ئەز پارتی بم تی پەک تی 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 یەپەگێ بێ ت پەکەکێ بێ نەکو ئەوە مەعنا ئەز دوژمنێ تە نا ڕحم ئەم برایەکە. براکێ نامان قوربانە چاوێتە ئەز دە دژێ یەک کوردی ما لێ بەلێ دڤێ مش هەڤدە فێم بکن دڤێم نەقدێ هەڤدە فێم بکن وەختا تەمام نەقدێ هەڤدە ڕاستە فێم نەکن ئانا ئەم کێماسی بس هەڤدە من قبول بس نەکن یەک سوال دەکەم ئەم لە کاک نکان نعمان تشکیش یەک هەڤدە سوال قبول یەک بکن سوال لێ دڤێ من کەکێ حەقائقا قەهرەمان. و ڕاستیە بگەڕن براکێ من. Na na heqaqrastina yek niha niha yani dîrokî taze niha niha. Welat welat Murad ez ê te derbas kim welat Murad binivîse zê nehate. Kekê Qehreman. Birakê Naman belê birakê Naman. Kekê Qehreman ez hemî wext belkî ez gelek şeva seh kime program live te. Belê. Ez însan heke min ji te hez nekiribe min live te ewa dî nekir. Tu însaneke ezîz ê te min. Sabe rehê. Wexta fikrê me ji hevdu cuda bid manayê nîne em ewa dî ne partiyê me yê Kurdan e heqê me heye. Te heqê te heye tu ser partî baxivî heqê me heye ser PKK baxivî. Birayê min birayê min bi Xwedê hastê şemba werê ez li malkê mezûm im bi Xwedê Kurdê me yê Rojava ne û partî ne û abê em rêbaz in û ileh tu werê cem me ileh em xwarinkê bi hev re bixwin û car dijîn ne mesela go mîsal tu berzanî bê û ez a poçî me ji te azim na birayê min ez ji wan kesa azim ew kesê go neqda dikin xeber dikin nisxê dikin qesa ez ji wan kesa azim wexta go min go yaxî serê sola Mesûdê Berzanî xwehra Ê bê tu çilo behsa xwe dayê me kî. Wexta ez bêjim misal misal yani na me jî dahane ê me jî hene birakim ne ê wetenê jî. Na bê me jî dana. Go em bêjin wala rêxistina me çima şaşîtî kalo kiriye bê o tu xayîn ketî. Ê na birakê min lê ê me bêtir em ji hev de fêm dikin birayê me. Lê mişkile sêr bê miletê me niha bil exes jî bil exlebiya wan jî kurdê me yî başûr birakê min. Go ez bêjim gelkî ji vê gotinê azin. Neqda wek xeber hesab dikin. Na. Na birakî. Na na heqê te tu kurdî heqê te jî heye. Heqê te jî heye. Kekê Qereman ez sêvariya te ez şeva te gelek nagirim çiku mêvanê serxetî ne. Ez çavê te maç bes daxwaziyek ji min te heye. Kerem ka. Ez dixwazim tu êvarî kê live kê vekê em çawa yeketiya Kurda çêkin. Yekîtiya. Evê. Evê muhîm. Rihê min. Yekîtiya Kurda wexta ku me hevdu qebûl kir û me kêmasiyê xwe qebûl kirin, em ê Kurd bibin yek. Lê wexta em kêmasiyê xwe qebûl nekin û her yekê bêjî ez şêr û ê dibêjî ez şêr, em nikarin bibin yek birayê min. Di vê derê Ne kek Qehreman. Birayê delal. Kekê Qehreman. Belê. Belê. Qurbana çavê te. Li vê dê rêk ji me re lazim e. Divê em li ser yek rê bimeşin. Em karin ser benkî bimeşin ne ser deh bena. Deh ben em nikarin. Em nagin tu heqî. Ê kak Kekê Qehreman ez wexta mesela ez daxwazê ji te kim ku em çawa yeketiya Kurda çêkin tu ji wan însana bizane kî însan e wana ji daxil bike ku ev ê ku tu jê razî bê ku em bizanî çawa ji hevdu fêm bikin belkî ez hinde tişta bêjim tu bêje wela fikrê vî wellahî rast e belkî tu hinde tişta bêje wela fikrê Qehremanî rast e. Baş e birakê baş e baş e yaxî em ê nakokiyê rêxistina û partiya tev de deynin teref. Ez ê ji te re bêjim. Belê birim. Yekîtiya Em ê Kurdistanî bin. Yekîtiya Kurda du tişta de ya. Te fêm kir ji pêya xwe re. Yek jê belkî dilê xwe negire ji vê ştegaliyê belkî tu însankî mutedeyîn bê. Yek jê divê fikrê îslamî ji nav me rabe yek û ya di dua rêxistinê Kurdî li hevdu rûnin nakokiyê xwe yî kevin çi bê ji nav xwe rakin birakê min dijberiya Kek Qehreman, Kek Qehreman, bes yek sual birayê min. Kek Qehreman, pêşê her tiştekî lazim em Kurd û Kurdistanî bin, ji berî partiya. Belê. Birakê Kawa dekat kerem. Kek Kek Numan, Kek Numan, tu xelkê Zaxo ya Duhok? Em xelkê Zaxo me ferq nakin, em xelkê Kurdistanê me ferq nakin. Kek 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 Numan can, Kek Numan can. گەورەترین کەسی شۆڕشگێڕێ زاخۆ کە ئێوە خەڵکی زاخۆ یعنی جرئەت ناکە ناوی وەی بێنن شێخ ئەحمەد زاخۆیی بوو ئەوە یەک دوو عەفرین چما بۆ عەفرین یەک مظاهرە چێ نەبوو لە زاخۆ و مەمنوع بوو ئەسڵەن قەدەغەن والله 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 ئەس نەمەتحێ خۆکم والله ژ بۆ عەفرین ئەس گریامە والله والله براکێ من ڕحێ من گری ئەوش متێ ئەوش متێ کەکێ قەهرەمان باشە کە دەبا چما مەشک ژ بۆنە عەفرینە زاخۆ چێ نەبوو ڕحێ من ئەف زاخۆ زاخۆ ڕەبێ ڕەبێ وەڵات پارێزانە تەفێم کرد نەگۆن هات زاخۆی دۆسێتە دم ژ بەرگۆ عەزیزترن برای من ژ زاخۆ و دەهۆکێ چێ بوونە ڕاستیش پرسی ئەو بکە شێخ ئەحمەد زاخۆیی کێنە بەلێ برا شێخ ئەحمەد زاخۆیی کێنە و کێ ئەو کوشت والله شێخ ئەحمەد زاخۆی کێ کە والله نزات بەسە کێت کی باشە دو لە پیرە لە پیرە پیاوانی زاخۆ لە کەس دیرۆکی سوال بکە بێژە شێخ ئەحمەد زاخۆیی کێیە و چما و کێ ئەو کوشت. باشە براکێ کاوە براکێ نەعمان چاڤێ تەماش دکم شەبا چاڤێ تەماش کم کە قەهرەمان بەس داخوازیە مش بیر نەکە ها یەکێ قەهرەمان. داخوازیا مش بیر نەکە ڕۆژکێ پرۆ لایف کێ چێکە سەر ئەم یەکێتیا کوردا و ئەمێ چەنی ساڵ ئێمە براکێم خودێ بەریا هەی بکێ مچێ کرد کامێ چلۆ ببن یەک ماتە نەمەڕە بووی. بەلێ ئەبتە رابین بەس من زانێ چاو هەندە ئینسان داخل دبن ئەس ناخوازم بێژم. Yanî divêt em ji yekem tişt em rêzê li hevdu bigirin. Baş e çav birakê muxtar em rêzê li hevdu negirin em nikarin bi hev re biştexlin jî. Ez çavê te maçî dikim tu rihê min ê canê min ezîzê min rêz û silav bo mêvanê te ji bo te ji bo gelek memnûn. Ser serê bi oxir bê birakêm ser çavê min. Ser çav ser çav kak Noman. Welat Murad Welat Murad dibêje tu in û tu tişta tu wesaiqa Xeyrîne. Êvar baş, êvar baş birakê welat. Çawa baş e birê ezîz. Sabit çawanî birako? Serê memnûn Xwedê ji te razî be birê ezîz. Sabit tu Kurdê me Kurdê birako? Ez ez Kurdê Rojava me Kurdê Qamişlo me. Serçavê malo sahla. Memnûn bes ez niha li Başûr im yanî ez li Başûr dimînim. Belê. Ez jî weke tu dibêje em cizek jê karek siyasî me kir em niha bazdayî ne ji ber PYD'ê bi rastî. We ji ber PYD'ê bazdaya. Ez girtî jî bûm li cem PYD'ê 2013 a. Ez qadê ketîba Şêx Maşûq bûm li Rojavayê Kurdistanê di nava Qamşo de me elan kiribû. Qaidê ketîba Şêx Maşûq. Şêx Maşûq. Belê. Belê Şêx Maşûq Evê got niha evê got niha bi Cêş el Hurre şerê Efrînê dikin. Na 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 ti eleqa me ji wî Cêş el Gewad nîne. Em serê xwe bi Cêş el Gewad nayênin. Yê me em em di desteya bilind de bûn bi navê desteya bilind me kar kir elesas quwetek eskerî hevbeş ava bê di Rojavayê Kurdistanê de di nêv me û PYD'ê de. Li gorî rêkeftina Hewlêr yek Hewlêr di do Dihok sê. Lê mixabin hevalê me yê PYD'ê qebûl nekirin. Û men rojkê ji roja jî rojkê ji roja jî me neraşt sîlahê dijmin û me pê şerê birayê xwe nekiriye û em pê şerê birayê xwe nakin jî bi izna Xwedê. Lê li vê derê bila bila carê bila carê muxtê miho biştexilê gerek e miho heqîqetê biştexilê yanî niha kakawa ştexilî Rêz û hurmeta min jê re heye û em bi hêvî ne ew kesê ku mudaxelê jî dikin bila hemî wek gotî gotinê wa neqdê wa bena bin û bê bê tecrîh û bê xeber bin. Belê. Yanî roja roja Mala Mustefayê Berzanî kar kiriya yanî çênabe mo heqî wî bixwe yanî insanekî çûwe çûwe wek gotî diyarê heqê diyarê rastiyê evê li ya derewane yanî. Lê mirov gava heqê insana bixwe niha til til emrê min pirsê û til emrê xwe pirsê ez û te nebûn Mala Mustefayê Berzanî kar kiriya. Xelkek niha nûka îro werê behsê Mala Mistefayê Berzanî bikê bêjê wela wela şerê şerê Kurda kiriya û û heqaqa hemûka bizeyfênê û wela xebat nekiriya û baş e çima çû Rûsyayê baş e erê baş e ez ê ez ê pirsekê ji wî kawayî kim birayê ezîz. Baş e Abdullah Ocalan bo çi berê xwe da Rû berê xwe da Îtalyayê û berê xwe da Rûsyayê û kesî kesî ew nehewand teyara wî du roja li ezmana ma kesî ew nehewand. Wextê ku tu bêkes bê, wextê ku tu bêkes bê, tu bêkes bê tu kesî te nebê, tu mecbûrî xwe te bivê nevê tu mecbûrî xwe li dijminekî bigirê. Dinya tev de dijminê te ye. Ne? Niha îro îro birayê me yê Kurdî Êzîdî 74 ferman hatin serê wanakê. Ne? Xwe li ku dê girtin? Ma niha di fikra te de ew kesê ku hatin Şingal dagirker in namûsa me, ma ne namûsa Şingalî ye namûsa min e, kerameta min e. Ez çê nabe ez behsê wê kerametê bikim, ez îhana kerameta xwe bikim. Wextê ku çûn li wê derê li Ewropa xwe girtin, ma ne wê Ewropayê ew DAIŞ'ê anîn anîn kirin Rojavayê Kurdistanê de, kirin Şingalê de û kirin Kurdistanê de û kirin Iraqê de û em hemî dizanin ev qaxirakirina dinyayê hemî çê dibe hemî Ewropa li pey de ye. Birayê welat, birayê welat, birayê welat, rihê Qurbana çavê te. Yanî tê niha tê niha tiştê ku bi serê Êzîdiya dihatî û bazdana pêşmerga ji Şingalê û dev ji miletê Şingalê bi rehma DAIŞ dihiştin tê hemiçkî bikê sukra Ewropa û tê bê ti elaqê hikûmeta eqlîmê Kurdistanê ji vê meselê nine Êzîdî nehatin firotin, Êzîdî nehatin ser bî û bazarê. Şeref û namûsa Êzîdiyan şer'a nehat firotin sersebeb ne hikûmeta eqlîm bû. Ma birayê min yanî tê bike stoyê Elmanya yan tê bike stoyê Amerîka. Ha ez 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 bersiva te bidim birayê ezîz. Kerem ke bira ku bersivan bida. Tu keremdar bî. Berî her tiştî 2014 2014 menteqa mutenaze eleyha menteqa wek gotî menteqa mada 140 ne di bin destê hikûmeta herêmê de bû. Yanî behet ne di bin destê hikûmeta Kurdistanê de bû. Mada 140 di bin destê hikûmeta merkezî de bû, quwetek muşterek di menteqê de bû. Wextê ku Amerîkana, wextê ku Amerîkana hingî wextê ku DAIŞ çêkirin anîn Mûsilê, ji bo çi? Ev siyaseta Amerîkana ye, ne siyaseta min e, ne ez karim di we cihê de bisekinim û ne tu karê di we cihê de bisekinî. Wextê ku Kobanê, Kobanê tevlo 360 gundê xwe hat teslîmkirin, Kobanê heker pêşmerge neçûba pê ve û tehalûfa duwelî piştevaniyayê nekiribana, Di şevekê de, di yek şevê de belkî 500 însanê li Kobanê hat serjêkirin. Ma gelo PKK ew Baş e, firot? baş e, heval Kobanê, birayê me, Kobanê li ber xwe da, Kobanê bi heyva li ber Na, na, ka bise, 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 bira ez, bira ez, niha, min got, min got. Birakê welat, em bidin bisînin, bidin bisînin, qurbana çavê te, bidin bisînin. Kerem, kerem ka. Li Kobanê bi seda şehîd ketin, li ber xwe dan. Li Kobanê berxwedan çêbû, li Kobanê xwîn hat rijandin. Lê li Şingalê ji min re bêje çend teqênî çêbûn li dijî DAIŞ? Çend teqênî çêbûn? Bi şev nîvê şevê derişê Êzîdiya berdan û bazdan Êzîdî hema DAIŞ nehiştin. De baş e birayê min. Yek, yek jê, yek jê xeta siyasî bû. Baş e, ez insan kî Fermandarê Pêşmerga me mîsal. Xeta siyasî ye birakê min mezinê me got me got xwe bikişînin ji wê derê ewa min ji we re hatine ser sera û ser çava heyran ez ê sîlah bidim wî miletî. Temam çênabe tu sîlah bidê ser sera û ser çava. Ez ê bi kêmasî bêjim milet ez ê bê derkevin. Werin baz bidin heyra Xwedê emr ji destê me derketiye ne destê me der nema karin we biparêzin. Ê bira Bira Kahraman, bira Kahraman, bira Kahraman. Ew biradera sıfır muqawama Şingalê bazdan ber çiqas Tamam. Ez bersiva te bidim. الاخ زايد يقول انا اسوه التاريخ خليه يحكي عن التاريخ. دقيقة دقيقة از و بشتغلن مياخو خلاص تو بشتغل بشتغل براكي Tamam. كلام كلام Birayê Qehreman, wextê Şingalê, wextê Şingalê 2014 te dizanê, te dizanê elmetî wa kirin gotin wala kê bira derkevine çiya, emir ji me re hatiye em nikarin li vê dê bênin. Te dizanê pêşmerge di nava Şingalê de şehîd ketin. Heft roja çiya deman, heft roja di çiya deman. Ew hikûmeta Eqlîmê Kurdistanê di kudê de bû. Çima neçû pêşiya wan? Çima neçû bawara wan da? Baş. Baş, baş. Ma niha zanê, tu zanê, tu zanê niha ev şerê got çê bûa, ev şerê 2014 heta 2017 tu zanê hemil gorî emr û telîmatê tehalufê yek gavê tenê jî bê izna tehalufê ne em karin bavêjin û ne ey insan jî karê bavêje Şerq el Ewsat de bê izna tehalufê bê izna Amerîka. Wextê Amerîkan îro bêjne min bê bira sehe biba. Tu zanê 2003, 2003 Wecîh Berzanî hate, hate qesifkirin. Seyara Wecîh Berzanî hate qesifkirin sera çi? Sera xwest ku cêşê Iraqî ji kesî em ê Kerkûkê rizgar bikin, Amerîkana got tê de ku hedê de ev der e. Rabû çi kirin ku elan kirin ku wela bi xelatî teyara tehalifê de ye. Teyara tehalifê ti cara xelat nabê. Wextê gotin, gotina qez kişkerema te şkerema te birayê ezîz. Ti dizanê PKK, ti dizanê PKK 105 qet xizmeta te kin. Ka qehreman. Ka qehreman. Bes bes ez vê axaftinê ji te re bêjim. Bes ez vê axaftinê ji te re bêjim. Tu dizanê tu dizanê pkk 150 nefer ji Rojavayê Kurdistanê ha derbasî Şingalê bû gote miletê Şingalê got qede bê we firoşê dev Şingalê bernedin ez ê we parêzim. Tu wê dizanê çi çêbû? Hê? Ka ji me re bêje. Kî got kî got? Ah, nehiştin der PKK gota xelkê Şingalê got bira Şingalê dernekevin qedebê dara wa lotkê qedebê we firoşê dev Şingalê berdin. Rabû çi kirin? Xelkê Şingalê cizakî jê cizakî jê mal wê derê cizak jê mal wê derê ew tiştê ku karesatê bi serê wa de hatin hemî sebebê siyasatê hindek hizbê me mane ne partî tenê wê derê bû Yekîtî Nîştîmanî jî li wê derê bûn pêşmergê Yekîtî Nîştîmanî jî li wê derê bûn He? Mesele ne mesela partî tenê ye. Bes bila em rastî bêjin. Piştî ku piştî ew neferê PKK hatin hasirandin di nava Şingalê de Wellahel Ezîm pêşmerge çûne bi hawara ve dîsa pêşmerge çûne bi hawara ve Ji min re berfîn hatiye li Rebîayê teswîrê derdixê dibêje pêşmerge revîn pêşmerge baz dan. Babo mesele ne ev e bira mesele ji min û te meztir e, mesele ji partî meztir e. Baş e baş e birakê welat tu li wê derê bûy? Bira ez pêşmerge me ez jî na. Na na tu min got tu li wê derê bûy tu li Şingalê bûy. Na ez dabitê pêşmerga me ji min re hatiye gotin ev tişt e. Baş e birakem yekî êzîdî derewakê didoyî êzîdî derewakê sedî êzîdî derewakê hêzî hezarî êzîdî ne rast bêje derewakin. Baş e bi hezara êzîdî bi hezara êzîdî rabûn ser xwe bi hezara êzîdî hatin ser televîzyona bi hezara êzîdî hatin ser besê min û ji me re gotin birakê min partî debij me berda û heft heşt Gerîlayên PKK hatin bi hawara me va. Yanî te ji çavê xwe bawer bike ya te ji guhê xwe bawer bike ya te ji gotina xelkê bawer bike birakê min. Birayê ezîz, bi Xwedê wekîle newlo ye, wellahil ezîm newlo ye. Birayê min. Ev azên ha azên ha Êzîdiya reqemê Êzîdiya dime te yê di va kampa te de. Yê di va kampê Kurdistanê de ez ê reqemê wa dime te. Wallah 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 ev gotinê got bijin hemê ne rast in. Û rojekê tarîxê isbat kê vê tiştê. Û şazdehê oktoberê li ber şazdehê oktoberê li ber çavê me ye got Kerkûk. Ê weke Lahor ew wî biraderî behsê Yekêtî Niştîmanê kir, rêz û îhtîrama min jê re heye û rêz û hurmeta min ji Mam Celal re heye, Xwedê efû kê. Xezûrê Mam Celal, Xezûrê Mam Celal bavê Hîro Xan di Partiya Dîmoqratî Kurdistanê ya Iraq de bû. Bes mixabin xelkê ew kirîn, xelkê ew kirîn û xiyanet li rêbazê kirin, xiyanet li Kurdîniyê kirin û sala 75 de li ber destê muxaberatê Sûrî li Sûriya li Şamê hate avakirin û hate elankirin. Xiyanetê, birakê me bên ser xiyanetê divêm tarîxa vekin. Wexta ku em tarîxa Tamam rehmet bê bavê te. Ya îro ya îro muhim bezim de ez bo birayê xwe bêjim ya îro muhim ya îro muhim got birînê vî miletî were dermankirin yekrêzî û yekîtiya miletê Kurd e. Yekrêzî û yekîtiya miletê Kurd e. Birayê birayê qehreman divabû em divabû em dilê xwe vekin ji biratiyê re ji rastiyê re. Ma ne şerme îro ma ne şerme îro ez bo birayê xwe bêjim. Ne şerme îro got xelk li Silêmaniyê bêje Ebadî bêje bi ruh bi dem nevdîke ya Ebadî û navî wî Kurd bê. Başe başe. Ma ne cerîmet e? Başe başe tu bê tu bê em divêm dilê xwe vekin ji biratiyê û ji yekîtiyê re birakê min. Wekî rast e tu biratiyê û yekîtiyê xwazê te çima dev ji Rojava berda û tu li dijî PYD derketî birakê min Tamam. û niha tu çûyî bûyî Baş. pêşmergê Rojava li Baş. Efrîn kî di. Çima Baş, tu mala baş. xwe ava nakê pêşî? Tamam. Ê. Tamam, tamam. Belê. Tamam, ez ê ez ê bêya xefnê ji te re bêjim. Bêje. Wallahi el-ezîm. Ez ê niha ez ê meqat'ê vîdyo ji te re şiyênim, meqat'ê vîdyo ji te re şiyênim. Got ez çûme ser goristanê PYD ê YPG li Rojavayê Kurdistanê meqbera Delî Saruxan min min me fatihe li serê xwendiye wekû ketîbe me gotiye bira em em ê meşekê daxin 2013 12 heyva sêya me meş ji Qamişlo heta mezarê Berzanî û bi piştevaniya bi piştevaniya miletê Kurdistanê hemikî jî me got bira em yekîtiya we dixwazin em biratiya we dixwazin bila tehedî dikim got yekî PYD yan yekî YPG yan yekî PKK di Rojava de derkevê bêje welat xayîn e welat ticaret kiriye yan welat dijminatî kiriye PKK re ha me dijminatî nekiriye me got bes bes em bi hêvî ne bira em yek bin bes bira dijmin nahêlê em yek bin bira dijmin nahêlê em bibine yek rehîm. Birakê welat wexta ku xeşwaşî bikevê nava şoreşê yan hin werin Fitneyê di navbeyna şoreşê de bikin ti kes vî tiştî qebûl nake. Şoreş bûye dewlet birakê min. Însanê ku were bixwaze dewletê tevlî hev bike û dewletê. Birayê qehreman. Birakê min. Şoreş. Birayê qehreman ez îro xelkê Rojava ma. Xelkek îro berî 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 uxtê got di 2013 de xelkek ji Diyarbekirê hat xelkekî nizanîbû xelkê Rojava kî ye. Çima ma. Ez xelkê Rojava ma ez Qamişlo bêhtir nas dikim. Ez Dêrikê bêhtir nas dikim. Ma xelkê Başûr ji ku zanî? Ji ku zanî tu kî? Tu çûyî Başûr çi? Tamam, tamam, tamam birayê ezîz. Wextê ku ez hatim Başûr, wextê ez hatim Başûr ez ne bi reza xwe hatim Başûr. Ez 45 roja mam girtî di hepsa PYD de, muhewela kuştina me sê cara hat kirin, em mecbûr bûn ya gavû em şerê bira kujê kin yan dev ji welatê xwe berdin. Em mecbûr bûn me dev ji welatê xwe berda bira. Mamosta Brahîm Kaban deqakê êdî Brahîm Kaban deqakê. Mamosta Brahîm Kaban êvar baş. Êvar baş, tu çawa yî? Silav ji te re û kesek guhdar dikim. Serçavê min. Mamosta Brahîm Kabanim te re ya birakê. Mamosta te hesa min û te hesabê mêvanê me kir. Birakê me Welat Murad li ser xetê ye. Dibêje bê nû ez ji ez ji Dengî darê sima şivanan her kes bîne dengê min. Belê belê her kes dengê te hes kê. Ka ez dixwazim tiştekî ji mîvanê te re bêjim. Mîvanê te çi dixwaze? Ez dixwazim fêm bikim. Yanî saeteke bi rastî ez lê guhdar dikim bî parêzerê Başûrê Kurdistanê parêzerî yanî muhamî zanî muhamî dike. Saeteke du axive muhamî dike. Ev min fêm nekir. Yanî ehlê wî Rojava ne, erdê wî Rojava ye, xanî wî Rojava ne, mala wî Rojava ye. Ê ku diparêzin Rojava YPG û YPJ ne. Ê ku anha vê saetê ew li ser besê, li ser besê me, tu li ser besê zindî ye. Ew ên diparêzin esayişê Rojava ne. Vê herê were bêje PYD plan kirî, PYD plan kirî. Ew ê ku niha diparêzin Rojava. Ev ana YPG û YPJ û esayê ji îdara Rojavayê lê ema PYD ye. Îzen ku mesalê hizbî dixwaze bifikire hew meselen yanî ku dixwaze bifikire ser çava. Îzen ku mesalê hizbî difikire dixwaze du quwetan du hêzan çeke Rojava, Pêşmergê Rojava û YPG du hêz girêdayî bin bi hizban da. Îzen yanî Ez dixwazim wisa bes eqliyet vê eqliyetê fêm bikim wisa ev ev tevkîrekî mezin yanî. Îzen ku dema dixwazin du partî hukm bikin, du hêzê eskerî hukm bikin, tecriba Kurdistana Iraqê ne li ber çavan e. 93, 94, 95, 96, 97 li dibavê Sedam Husên sor min êrişe Hewlêr kirin. Çûn Hewlêr Kurd kuştin. Çûn li Hewlêr Kurd kuştin. Ne Ereb kuştin, ne Türk kuştin, ne Faris kuştin. Çûn Sêmanî Kurd kuştin. Kurd kuştin li ser singî dibabên li ser dibabên Iraqê Sedam Husên. Ez dixwazim fêm bikim ku ev xorta bi rastî ji Başûrê Kurdistanê ye. Ez dixwazim vê re nîqaş bikim ser Başûrê Kurdistanê. Ema ku ji Rojavayê saeteke bi axivî ku ji Başûrê Kurdistanê bê heval Kawa li ser xetê ya ew ê wan re munaqeşe bikî. Lê min te anî ser xetê ji ber ku tu jî tu jî Rojava ye ew jî Rojava ye birakê. Ha ya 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 hevalê Ezîz ez nizam nav çi ye. Delal Ezîz Welata welat. Tu ji Rojava yî ehlê te niha ye pekê peçê diparêzine. Ez fêm nakim tu saetê ku tê de axivî vî parêzerê pêşmergane û Başûrê Kurdistanê ji kerema te heman nîv saetekê bibe parêzerê Rojava jî. Ew kesên aniha diherin ji bo xîraseta erdê te û milkê te û malê te. Teyib, tu carî cem xelkê bî pêşmerge dîfaa xelkê birayê xwe dikî. Hel meqûl e meriv mala xwe biterkîne, dîfaa ehlî xwe neke, malê xwe neke, here dîfaa cîranan bike? Tu kê dibêjî ne ji hizbî tê. Îzen ku tu bi rengekî hizbî difikirî, ji min re dibê hizbiyetê û tu filên xayîn dikî û rehmê Silêmanî çi bûye û filan bûye û nizanim çi bûye. Eva Ebadî berî sê roj Bira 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 ez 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 xizmeta te kim ez xizmeta te kim ez Duhok û Hewlêrê Bira Ezîz ez xizmeta te kim ez ez Li wir çi kerê Ebadî? Me got bira ez ez xelkê Rojava ma ez xelkê Rojava ma xelkê Rojava hemî min nas dikin. Mamosta mamosta mamosta. Mamosta. Rê Berzanî daxistin bildozeran ji ber dîwaran. Ebadî dibe çi digerê? Îden mesalhên siyasî ne. Birê min, rihê min, bibe parêzê verê Rojava, Rojava, ji bo Rojava bixeyide, ji bo Rojava bixeyide. Erdê te li Rojava ne, ne li Başûr in. Ehlî Başûr, pêşmergê Başûr, miletî Başûr kafî ye ber xwe bidê, berxwedanan bike ji te bîtir. Te berxwedanî ji bo Rojava bike, ne ji bo Başûr bike. Kerem ke birako. Birako. Baş e bira ew ew xelkê dibêje ew xelkê dibêje ew xelkê dibêje wela tu ji bo ratibî kiriye te ji bo za çi kiriye ez tehedî bûyre dikim ku rojekê ji roja me ji bo ratibî kar kiribê ew ê ku niha ser ser telîqê dênê dibêje wela wela hûn ji bo ratibî ne yan wela wê ratibê we zêde bê bira em kurdê rojava ne em baş rojava nas dikin çi rojava çêbûwa ew xelkê ku îro bikê minet sikura me de bikê minet sikura min de bêje wela ez erdê te diparêzim ez diya te diparêzim ez bavê te diparêzim Ya tê di bin elema min de yan tê di bin sûretê min de kar kê yan cihê te di rojava de nîna bira û cerîme te di heqê. Yekîtiyê xwazê tu yekîtiyê xwe baş e tu yekîtiyê û tu biratiyê xwazê tu çima elema wî qebûl nakî birakê welat. Kanî birakê welat çû. Ê baş e ez dixwazim hinkî biaxivim ca berî ez bigirim hevalê qehreman. Kerem ke Yani ez ez lê ecêb may dimim ciwanên Kurd di vî emrî saetan dîfaa Başûrê Kurdistanê dikin. Ya gotineke ereban heye dibê ehlû Mekke edra bi şiabiha. Ya miletî Hewlêrê, miletî Duhokê, î Zaxoyê, î Silêmanî, î î î wir her miletî me li Kerkûkê, li Xaniqînê ew ji me çêtir dîfaa xwe dikin. Sal in kar û xebat kirine, sal Temen kirinekê, sal in heyata xwe kirinekê. Evên ku ser dibêjin, dibên nizam çî Talebanî û ne Talebanî, evana çel sal in sereh li pî xwe kirine, dîfaa Başûr kirine. Temen kirinekê, xûn kirinekê. Yanî azadkirina Başûr evên ku girê didin bi şexsekî de bi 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 ev çi mentiq e? Başûr bi xûnên şehîdên Başûr ava bî. Pêşmergeyên Kurdistanê ji Xaniqînê û Mendelî heta ber Zaxoyê ji her hizbî ne, ji her terefî ne, ji her cihetî ne. Ev yana xûn kirinekê ji bo Başûr ne ayrakê kirinekê û ne şexsekî kirinekê ye. Ez nizam derkevin dibêjin û kendina Kurdistana Başûr şexsî Birêz Berzanî tenê gih her kiriye û rakirî daniye. Ev çi mentiqekî ewec e? Îhtiramê me ji Birêz Berzanî re hene, îhtiramê me ji me ji Mele Mistefa Berzanî re hene welakin ev ne mentiq e. Mentiq Başûrê Kurdistanê gî tevle şoreşê dibe, gî xûndayê, gî şehîd in, gî filan in. Ev divê îhtirama her şehîdî bigirî. Ji Şengalê heta Mendelî, ji Mendelî heta Zaxokê, heta Hewlêrê, heta Çiyayê Qendîlê. Eva teadî ne zilm kirine. Êca tên ya ez xerîb dimînim, tên dîfaa Başûr dikin. Yanî miletî Başûrî cahil e, yanî nezan e, yanî qasir e. Ê bi Xwedê ji te çêtir zanin dîfaa xwe bikin. Wana bi xûnê dîfaa Başûrê xwe kirî. Tu çima nê Rojava, çima nê Rojava di bin alê YPK'ê de tu şer nakî? Em li vê derkê Almanî û Emerêkî û Frensî alên YPK'ê bi sîngî xwe re dikin. Tu çima pê de nakî tu? Tên di bin rayetên YPK'ê de xûnê xwe dirijîn dibine şehîd. Çima tu nakî? Xîlafatên hizbî ne. Tu bi kê re girêdayî? Başûr de. Here Başûr. Qe ne mebe ez ji Rojava me. Mebe ez ji Rojava me, ez ji Başûr im. Û min xweşî de silav û rêz. Ser serê min, ser çavê min silav û rêz. Heval Ramî. Birakê welat nizanim çima kamîra te qut bû. Birakê min mamosta Kawa rihê min. Min tu li ser xetê min xwest tu li ser xetê bima ji ber ku Kurdê me yê başûr tu çêtir wê derê naskê û tu çêtir bi wan re jî zanê bidê û bistînê. Ji ber wilo jî min mamosta Brahîm min got ber ê ci bi Kurdê me yê Rojava re bidê û bistînê. Ez hêvî kim tu li min biborê belkî ci nizam li cem te qut bû cem min qut bû. Walla tu telîq kir min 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 qut kir. Na walla ezîzêm deqakê ez yekî dibînim. Hesen Zaxolî ez ê bînim ser xetê. Êvar baş, êvar baş. Merhaba, merhaba ji te re biraya qehreman. Serçava bi xêrê Xwedê. Em baş in, em çi dikin? Gelek spas, gelek spas birak. Hûn baş bi rehet bin em baş in. Wala tu sax bî, spas. Wê tu sax bî. Ew me biçek pisyarê li gel hevalê te Kaway hen. Kerem ka. Ew çû? Na na hazir e dengê te kê. Rêz û silav. Behsê biçek behsê partiyê kir manê her kesek bi keyfa xwe ye tab'an mane ye birê min. Wilo na. Me go me go partiyê ji me re te go her kesekî ka partiyê jê re çi kire û yê dî çi kire me go partiyê ji me re tiştek kire birê min. Bes ka PKK ji me re çi nekire parça meselen destê partiyê de yek parça heye meselen parça Kurdistana Iraqê. Niha elhamdulillah tu dibînî hemî kes dibînit em mirtahîn. Em ne mirtahîn bes baş e. Tamam. İdare ye. Allah şükür. Tamam. Erê ji tinehî çêtir e. Ji tinehî ji tinehî çêtir e nolo. Ma mecburiye wekî dibêjin. Yani em biçekê mirtahîn. Ewana ji me re biçekê mirtah bîn derê xiste. Tu jî dizanî. Ê baş e. Mala xwe ava. PKK ji me re çi kire birê min? Ka Kurdistana Tirkiya destî de tiştek nîne. Em newêrîn bijî em Kurd în. Ew çû. Li Sûriyê Koban berda em we nabêjîn. Efrîn berda em we nabêjîn. Ew ê Soranî ji ew ê noke êsta bi Erebî taxwit er eslen nazanim ew wele gel kîj hizbê ye Silêmanî firotin. Partî çi ye? Partî tişkekê biçîk e, Zaxo Duhokê ya destî da em jî dikirîn rehet, em ê şerê çend dinyayê kîn, êk heval nîne, êk jî heval nîne û hemî jî dibêjin partî. Nizanim birê min eve çi mesele wan e. Ê wala birakêm hûn zanin ma ez ê çi wer bêjim. Xwedê weye birayê qehreman weye weye her yekê dê havê pêkî. Mela Mistefayê ke bo min tarîxê cerîdê berê înati ma cerîdê baş e tiştek dî cerîdê tirka manê hatin xwarê ma cerîdê tirka nedigote ma eve virre Abdullah Ocalanî hu gote Abdullah Ocalanî hu gote Panik me bar nekir. Hevalê Kawa birayê delal hevalê Kawa ji cerîda iştexilê hevalê Kawa ji vîdeoa diştexilê. û şahidê wî jî şahidê wî jî Mehmûd Osman Mehmûd Osman tercemanê wî. Bi Xwedê ya Mela Mistefayê kirê hevalê qehreman mirov rastî bimîne wicûdê lo. Kesê bo me nekire bes wan e bo me kirî. Heta nûke jî bo Kurdistana Tirkiya ya destê PKK de bo kesê xelkê me Kurdan nekire. Başe başe PKK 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 şer avête Bakor de Bakor ne xirab e. Yani wekî em dibêjin bo Kurda Çi notên bêjin Barzanî dijminê me çi notên Barzanî hokî ya çi Bavê me bes rastî bîne wicûdê. Waya Barzanî bo PKK kiriye ji bo Kurdîniyê kiriye naxwazim naxwazim kurê diya min naxwazim hema me hosa ev birê me hemû hazir in min got apo Ew PKK ya Barzanî bo PKK kiriye bi Xwedê bi Xwedê. Hîwar bike. Kesekî me yene bes biaxive. E ma tu te hate ser kamîrê tu diaxivê heta ez jî bêm ser kamîrê bipeyvim. Ka birayê ka we tu wenda pirsiyarê xweş me bike. Me got te partiyê ji me re çi kir û PKK bo min du tişta bêje ji kurdê me re çi kire heta niha. Ez ê ji te re bêjim partiyê çi ji we re kir. Eh, tu bêje hoş PKK ji we re çi kir. Em ji te re Na na. Partiyê Partiyê Kurdistan ji we re ava kir. Û Partiyê Ala Kurdistanê hilda jor. Û Partiyê Kurdistan Şingal rizgar kir. Û Partî Kerkûk ji we re rizgar kir. Û Partî berda qasê qewaidê Tirka ji nav xwe. Û Partî nehişt Ebadî bi nava Kurdistanê bikevê. Û partî muessesatê Tirka hemû ji nav xwe derê. Çaqala avêtin Kurdistanê de kurê diya min çaqala avêtin siyasê de îjbarî kirin îjbar bila Bidu bistînin, bidu bistînin, bidu bistînin. Birakê min ew xwe ya. Qurbana çavê. Partiyê xendeqe di navbeyna xwe û Rojava de ava nekirin. Partiyê Wa qebûl nekir. Tamam tamam. Ya bêrgoz biştexlim lo. Ka Kerem ke, kerem ke. Tamam tamam fermo keko Yani fermo. partiyê Kak Kahraman ew ew bername min hez nakem ew. Deqakê ba birakê me Bijin ne birakê me me bihezet me Azadî elo bername me azadî em xwe xwe ne kesê biyanî tine. Partî şerê Mam Celal nekir û partî şerê Kurdê Îranê nekir û partî şerê PKK nekir û partî enekesa xayîn ava nekir di nav xwe de xwedî nekir li dijî şoreşa Rojava. Fatişê partî kirî dinya xera kir birakê me. Aha, tu rastî birê min. Bes ya êkê. Bo bo şerê biratiyê pişta xwe nedan partiyê lewma şerê biratiyê kir ew yek. Bo şerê van a meselen yê Kobanê partiyê xwe kirin nav ra sîleh xweş Kurdistanê kêşa piwaste biti pare biti çi tişt bit kirit Kobanê da. We hemiya zanî ew jî çû. Her tiştekê Partî partiyê derê, Şingarê, partî derê. Şingarê birê min ya Şingarê. Êk tişte ser me heye noqteka Şingarê. Em xwe gunehkarê deynî ber Şingarê jî bizane. Wextê ew roja ketîne Şingarê de xelkê Şingarê jî revî û ne partî ba jî babê kêş me jî tê de ba da revit çimku ew ê tatîn wehş bîn ne însan bîn ew çekê li gel wan a bes deqekê ew çekê li gel wan a kesê xwe li ber nedigirt û gelek ji partiyê jî wê roja ketîne Şingarê de gelek kuştin gelek hatin kuştin kesê xwe li ber ew çû. Başe mesela mesela hemiçkî deyn taraf. Mesela şikalê go roja pêşî. Roja pêşî, kêlîka pêşî, saeta pêşî gowan berê doşka bidaya Daeş ya bo ne berê doşka. Derê bê kesîkê bidaya Daeş, Daeş halo bi serê şingaliya nakir esasa nehat kirin. Ne hewce bû şingalî li we bibin bela û ne hewce bû ji feqîre şingaliya şepirze bibin. Ne Bira Kahraman, bira Kahraman, bira Kahraman. Belê belê Divê hûn şaşîtiya qebûl bikin. 23 salê partî ku hikimdar li ser eqlîmê Kurdistanê. Tiştê destê wî de sêr be û dakirza xwe dehok tenê destê wî de maye. Ê me qebîl kir ew birayê ewa dî me qebîl kir ew qehreman bes bira ew partî me deyna xeletiya xwe. Babo eve me deyna xeletiya xwe me ew me firot me me newergirt pare tu jî zanî çawa bit belku em revîn me cebanî kir elhasil me pare newergirt ew çû bes ya êketiyê Kerkûk firot ya PKK çi Kurdistan te ve firot. Du jinkên me yê Kurda mirtah li bixwe heta vê gavê nerazin heta niha ne li Sûriyê ne li Îranê ne li Tirkiya. PKK Cemîl Bayqê xwe neda vî Îranê re û îna di ser me de girtin roja saet sifir de îna di tewş bîr kir. Wexta PKK gotî wala baş bî Murad Qereyla ew ketin ortê de. Belkî tu vê siyasetê te te nezane mane min di başûr de ne em baş dizanin keko. Murad Qereyla ketin di hûcûdê de hekirine KCK yê şebeka rojhelata Îranê Ew menteqa ma meselen Silêmanî û Kelar û Çemçemal û Xanik Xaniqîn wanê vê gavê jî Xaniqîn hînê kirin destê Ereba de weyane. Ema her Kurdê tê de em zanin edrê Kurdan e. Bê qehreman. Ema bira Me em rastî bi bavê me cû cû sê dê heger hizbeyê teyîn. Li def min ez ê bêjim me sê hizbeyê teyîn. Li def min. Ez ê bêjim me sê Welat hizbeyê Murad teyîn. welat Temam Murad bira. dinivîse te sedî se derbas kin birakê welat Murad. Bila bila bes em ê deqekî bêjin te. Me sê Hadi hizbeyê şeva teyîn te birê xweş min. bit û çavê te ramîsim û siyaset pir dirêj dike ku ema emanetê Xwedê bin. Divê em Ema partî divê em naqdê Qehreman. qebûl bikin birakê em naqdê We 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 qebûl e wala Em em tu birê me mezin em te qebûl dikin. Na û çi û naxwazin Kurdistan kê. Belê wala ha ve ser destê min Kurdistan e min nenivîsa Zaxo min Dilê me de, nenivîsa xwîna me de, aqlê me de. Baş e bavê min çilo li Kurdistanê xwazin em jî xwazin. Lê li vê derê şaşîtîn nakokîn di navbeyna me de hene û hatine kirin. Divê em wan şaşîtiya divê wan şaşîtiya rast bikin û wan şaşîtiya em wan nextê xwe heq bikin. Em wan nexta ser xwe heq bikin. Wexta ku em ser xwe heq nekin em ser jî nakevin em pêş jî Na na em tamamî bes wanî çi dibêjin. Ev ji hevalê Kobanê, ev ji cemaya hevalê Kobanê. Silav û rêz ji we diyara min got hema tu jî vê şaşetî ji dev xwe de çêke hevalê qehreman. Birayê me. Hatî 70 sal te dilêrê kurdînî baş e. Çi ferqa Zaxo, Qamişlê, Tirkiyê, Sûrî tune. Ama Kurdistan hebe. Hevalê Qeremave yekê Kurdistana Bakurî yê li vêrê, yekê Rojava em ji du dihebê başûr in. Ev e jî tu. Em çar parçê li vêrê ne. Me li hev kirî lê hema mezinê me jî înşallah li hev bikin vê duayê bikin. Herê vallahi billahi. Xwedê hesaba bike birakê Ramî Kawa dixwaze derkeve ser besê rihê min. Ez dixwazim tu bi hinara bişta lê tu ser telefonê be birakê Kawa. Birakê Kawa. Ya يلا سكر الخط وطالعني عليه. Silav û rêzê min ji bo nawa û serketinê Silav ji bo wa jî ser serê Şeva min, we ser xweş çavê be, min, tere ser bixwe. serê min, ser Ser çava. çava birakê min. Her axir. Birakê Kawa te çima ser xetê girt? Ya axî Kawa. Ev re Kahraman ji Birako cem te bû, cem te bû ne cem me bû. اخي قهرمان دقيقة دقيقة برای قهرمان. وڵات اخي اخي انا بدي اطلع برای على قهرمان از ê behsê Rojava kim ji ber wî biraderî got ji bo Rojava. الكلام ما بدي دقاكي ez ê bike welat re biştexlim deqakê ez ê nihat derbas kim birakê Kawa. Birayê Qehreman. Belê. 2013 2013 ene kesê ne Tirka bû, 2014 ene kesê ne Tirka bû, 2015 ene kesê ne Tirka bû, 2013 wextê Başe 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 ya niha. Deqekê deqekê. Wextê wextê got Nesredîn wextê deqekê birayê min deqekê deqekê. Birayê Ezîz bes bes min guhdar ke. Bes bes min guhdar ke bes min guhdar ke. Bes li min guhdar ke 2013 wextê Nesredîn Birhik hate kuştin hate ixtiyalkirin wextê Behzad Dursun hate windakirin û heta weke vê gavê Ebdurehman Apo û hemî girtîna 2006 PYD nebû di Rojavayê Kurdistanê de wextê ku em dijî rejîma Sûriyê wextê ku em derdiketin muzaherata xwepêşandan me dikirin hingî ew nebûn wextê ku me dikir hingî ew nebûn bes wextê ku vêce çêbûn mişkila me zanê çi ya mişkila PYDê zanê çi ye mişkila PKKê devê wê savarê çodê tiftkê avê heme çi çê dibê bi ser bikeve dibêje min întîsar kiriye bi ser nekevê dibêje wela partiya ez firotim. Başe başe Ev başe. heqîqeta PKKê ye birayê Ezîz. Na na ne Bede bede heqîqeta ne. PYD ne heqîqeta PYD ya. Birayê delal. Heqîqet û li ser kêfa xwe meşînin. Yan tiştê ser kêfa we be yan jî nameşê. Li wê derê wexta ku şoreş hat avakirin berî şoreşê û dibêjin em rabûn. Çima we xwe bi rêk û pêk nekir? Çima we xwe nekir xwedî hêz? Çima we xwe nekir xwedî xwedî şoreş birakê me? Birayê min, we yek gav jî li Rojava xweşik we navêt. We hemiçka dev ji Rojava berda, we Rojava di bin mesîrê DAIŞ û nîzamê de hişt. Got Rojava li hêviya we bimaya, çilo serê Efrînê niha tê mal û mewdanê Kurda tê revandin û tê dizîn. Dîsa ê niha jî serê Rojava hemiçkî bata. Rê bidbe Birayê Ezîz, ez xizmet Birayê Ezîz. Jî rê bidbe. Tamam, kerem. Kerem. Deqakê, deqakê. Ene kesê ra, ene kesê rabû, ji roj de ene kesê rabû, ene kesê ti kes li pêşiya xwe dijmin nedît, illa ew Kurdê ku di şoreşa Kurdistanê ve rabûne Rojava ew kirin hedef ji xwe re. Rabûn ji xwe re rêbazek ava kirin. Rabûn ji xwe re beyreqa eqlîm anîn. Rabûn ji xwe re serokê eqlîm anîn. Û got em û em û em û em û em. Heft roja Efrîn ket destê wan. De baş e ebo. Xelas Rojava ji destê PYD derket. Kerem bikin. Efrîn çû. Ka Efrînê biparêzin. Birayê welat, tu jî û ketîba xwe Şêx Maşûq jî werin Efrînê biparêzin. Ne şeref li Efrînê tê firotin. Namûs li Efrînê tê firotin. Ax çû, welat çû, zêr û zeger çû, mal û mewda çû, darê zeytûnê tên şewitandin. Tişkî milet me nema. Kawn li ku derê ne? Hûn çûne li eqlîm rûniştine. We ling daniye ser ling. We xwe kiriye pêşmerge Rojava. Ev pêşmerge Rojava wek wek îsotê kesi dandî û li wê derê ji bona çi li wê derê ne? Wekî hûn yekîtiyê xwazin, hûn biratiyê xwazin, hûn beyreqekê qebûl nakin. Beyreqekê em ê çilo biratiyê we re ava bikin? Birayê min. Em ê çilo dawa biratiyê li me kin? Bira bira wextê ku îro wextê ku îro wextê ku îro îdarek li Rojavayê Kurdistanê de tê avakirin bê birayê xwe wextê ku bi tena xwe bêje ez her hema û wextê ku mişkilek çê bê te herê cem wî pirpirsî tu bêjê bira tu berpirsî dibêje na ez berpirs im yek êdî nas nakî wextê ku heta weke vê gavê heta weku vê gavê timsalê Hafil Esed di nava Qamişlo de ya Murabba el Emnî muxaberatê Sûrî îdara Qamişlo dikin Bira Rojavayê Kurdistanê ne rizgar kiriye. Ez ê ji te re serahet bira bira niha tu ştexilî min te guhdar kir ez bi hêvî me tu jî min guhdar kî. Rojavayê Kurdistanê bira Ezîz Rojavayê Kurdistanê Rojavayê Kurdistanê erda rast e Qamişlo te Qamişlo meteqa Qamişlo heta bi Dêrikê û heta bi Kobanê erda deşta rast e esasen şer tê de nabê şer tê de nabê heger tehalûfa duwelî. Manteqek ame ji te çêneke tu 24 saeta nikarê şer bikî. Yanî emeliyên şer wextê got şer de saqita. Wextê got îro wextê got wextê got PKK Cizîr xira bû. Silûpiya xira bû, Şerne xira bû, ew Ebdurezaqe Çimo, Ebdurezaq Çimo dibêje ka ehlê te li ku derê ne, bira min û ehlê xwe ji ber PYDê baz daye. Wextê ku Ebdurezaq, wextê ku Ebdurezaq heker em ne kurdperwer bana, ez ê li vê dê ne pêşmerge bana, min ê şerê DAIŞ nekiribana, 50 xortê pêşmerge wê şehîd neketibana, min ê cenazeya neşiyandba Rojava. Bi min jî, bi min jî gelek ne xweş e ku ez ne ser erda xwe me. Bes wextê te mecalê nedê min ez nikarim werim ser erda xwe şer bikim bira. Ji bona çi, ji bona çi te ji ber PYDê baz daye, ya didu wexta ku te rabij Temsalê Hafız el-Esed biştexlê birayê delal. Ketîbê we, exlebiya ketîbê we di bin çengê Erdogan de ne birakê min. Di bin çengê qatilê bav û kala de ne. Ne rast e, ne rast e, ne rast e. Ketîba we jî Bira ne rast e ez îtîrafê min go, min go. Xwedê ez îtîrafê bi Tirka, min go, min go. Ez neynoka birayê qehreman, ez neynoka birayê xwe yê Kurd enadim ne bi Tirka, ne bi Tehranê, ne bi Ereba hemî. Ew xort min go ew xortê go şehîd ketî ew xortê min go kes bo birayê xwe bêjim bes bo vê gotinê tenê ez bo birayê xwe bêjim rojkê tenê me mutacere bi xwîna şehîda nekiriya û ew xortê go dirajê sîlah kurd kurd ha li kîja parçê Kurdistanê bê gava şer bikê şer bi dijmin re bikê taca serê me ya û em rêzgirtinê li xwîna wî şehîdî digirin em ti carî muqedesatê mezbût em te de naçin. Lê bira ew ew mişkila wa zanê çi ye? Bira 2013 min gote te min gote te 2013 hêma Erdogan nas nedikir di nêva Qamişlo de li Qamişlo li Enteriyê sûret çêdikirin digotin Erdoganekum yeqtuluna berê wê nakê didane me kure babo ya me çi ye çi eleqê me pê heye birayê ezîz. Serê me pê naêşê bira. Em pêşmergê Rojava çêbûne, em ne pêşmergê Erdogan in weke biraderek deynê ez bi hêvî me hemê îhtîrama xwe bigirin ji ber em îhtîrama we digirin. YPG YPJ YPG YPJ zarokê me ne, birayê me ne, em ti cara şerê wan jî nakin. Çima wan qebûl nakî? Ez îro dixwazim. Tu çima wan qebûl nakî? Min got. Tu çima wan qebûl Bira ez qebûl nakim, ne ku ez wan qebûl nakim, na na hêza eskerî hêza eskerî em rêzgirtinê li hevdu digirin bes ew hêza siyasî ya ku suretê suretê serokekî xwe pert kir ser min. Bira bira min guhdar ke birayê ezîz min guhdar ke birayê ezîz. Min got niha ser were tu we îro were tu îro were tu îro were wextê ku suretê serokî xwe pert kir ser min ma niha ez ez karim suretê Mesûd Berzanî pert kim ser te ez nikarim pert kim ser te. Dibêjê Edînu lillah wel weten lil cemî. Ez ti care ferq nakim ser te. Îro Kurdistana Iraqê min got ez bo birayê xwe bêjim. Ez bo birayê xwe yek tiştê tenê bêjim. Îro Kurdistana Iraqê belkî sih hizb heye û her sih hizb tê de azad e. Heger PYD, heger PYD demokratî ye û îtîrafê bi demokratiya xwe dike, bila mecalê bidê, bila mecalê bidê wê ane kesa ku di Rojavayê Kurdistanê de di Qamişlo de heta bi Efrînê. Heger rast e muxlis e, heger rast e muxlis e wê dengdanê çêkê, wê teswîtê çêkê got serê 70% ne ene kesê bê, ez di nav mêra de naştexlim. Bira ne weke ku hûn dibêjin birayê ezîz. Birayê welat, birayê welat qurbana çavê te niha te tişt nabêjê got nekevê aqlê insana. Te fêm kir. Got nekevê serê ti beşer û mirova. Ene kesê rêxistinik xayîn a. Ene kesê rêxistinik xwefiroş a. Ene kesê Ez qebûl nakim tu bêjî birayê, ez qebûl nakim tu gotinê bêjî. Deqaqê ez fikra xwe bêjim, te ya xwe got ez jî ya xwe bêjim. Ene kesê elenî, elenî dan pêşiya Tirko û şerê Efrînê kirin. Dilha ene kesê ketiye xwîna şehîda, dilha ketîbe ene kesê ketiye xwîna şehîda birakê min. Yanî ti xwazê ene kesê bînê li ser sifra hazir rûnînê û tu bê ene kesê ene kesê elenî tê bêjê ka me fiftî fiftî bikin. Fiftî fiftî mana fiftî fiftî çi ya? Yanî ka pera deyn ser masê em ê masal em ê pera li hev diber bikin. Em ê Na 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 bira na na bira bira ezîz bira ezîz bira ezîz. Bira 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 wextê go wextê go 4800 gundê Kurda li Bakurê Kurdistanê wêran bû wextê jî heşt salê heştê eva PKK diba kir tehrîr we tewhîdî Kurdistan îro îro tinazil kiriye ji tehrîr tehrîr Kurdistan hatiye ji vir dibêje xweseriya demokrat xweseriya demokrat çi ye xweseriya demokrat ez herim ez herim mêrkê erebê şawî ra ez herim mêrkê erebê şawî bînim dagir kim ser mala birayê xwe yê Kurd. Te baz da te baz da. Te çima baz da? Bira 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 qehreman wextê got nava Amûdê de 2013 wextê gol muzahara sivîla ya medeniya muzaharek derket xwepêşandanek derket got em qebûl nakin birayê me werine girtin li we hate reşandin xortê me hatin kuştin ê weke Berzan ê weke Berzanî Qirno û êdî û êdî û êdî bi deha xortê me hatin kuştin ser destê wa bira Bira ew kesî qebûl nake ji xwe pê ve Hizb el Wahid el Ehad e, Hizb el Wahid el Ehad diktatorî qebûl nake, yek beşerê Xwedê arîkariyê piştevaniyayê ke. Baş e îro îdara li herêmê çê dike? Îro îdara li herêmê. Ka xizmeta te ke bira? Em ê ji milet bipirsin birakê min. Ya gelî ya ya gelî milet qurbana çavê we. Hûn ji gotina birakê welat. Birakê welat ji wan kesa re bijê ew ê got şeref û namûsa me tev de û ya wî jî û welatê wî û axa wî û mala wî û hemû tiştê wî diparêze ji wan re dibêje bi ino rêxistinek diktatoriya. Ew rêxistina got heft sala li hemberî Eqwa irhab dinyayê de sekîniya û serê miletê Kurd hildaya heta bi cem Xwedê dibêje wan bi ino diktator in. Birakê welat li hemberî wan şervana derket, fikra wan şervana û Na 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 bira na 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 mezê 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 gotina gotina inhiraf neka. Ez tu carê min gote te ez tu cara dijî şervana dernakevim şervan şervan birayê min in şervan birayê min in bira. Na na min got min got ez behsê siyaseta wa ya xelat dikim. Bira ez behsê siyaseta wa ya xelat dikim min got min got birayê qehreman birayê qehreman. Bes min guhdar ke birayê qehreman. Te rojekê dîtiye hevalekî ane kesê însanek kuştiye. Te rojekê dîtiye hevalekî ane kesê suretê Abdullah Ocalan şewtandiye. Te rojekê dîtiye ane kesê ala Kurdistanê şewtandiye. Te rojekê dîtiye ane kesê ala PYDê şewtandiye. Bira, bira, tu sê heqaiq biştexilin rihê min, heqaiqa biştexilin. Heqaiqa ştexilin birakê welat qurbana çavê te. Min dîtiye ene kesê daye pêşiya dijmin. Min dîtiye ene kesê li fenadiqa rûniştiye xwin û vexwin. Min dîtiye mezinê ene kesê bi qehbik û şermûta re diştexilê. Ê bi qasî zarwê zarwê wî. Birayê min, tu hatî ji min re ene kesê bike Xwedê li ser serê me û tu bê ene kesê Rojava biparêzê. Min dîtiye bê me ene kesê çilo şeref û namûsa Kurda firot. Min dîtiye ene kesê çilo ticaretê li ser xwîna Kurda dike. Wexta tu bêjê ne li dijî şervana me. Ma ew şervan kî ne? Ew şervan PYD ne. Ma kî ne ew şervan? Tu li dijî bavê min, Na tu li bira, dijî bavê min bira derkeve, li dijî siyaset, min derkeve. siyaset û şervan jeb cuda ye. Siyaset, ew kesê siyasetê dikin û şervan jeb cuda ne bira. Birayê min, Sibîh ez ê qurbana dakevim çavê te. Rojava, sibîh, mezê mezê ne, sibîh îtîfaqiyek çêbê ez ê dakevim Rojava, ez û yê şervanê destê xwe kin destê hev de milê xwe din milê hev em ê şerê dijmin kin, bes ew ê siyasî her wê ser kursiyê xwe tirsê wê şerê bikê. Her wê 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 şerê bikê bira. Baş e birayê delal, tu jî Niha tu bi fikra ene kesê re ya na? Ez? Bira ez ez tiştê tiştê baş tiştê baş pêkirîciya rotê Kurd. Bisekina. Birayê delal, birayê delal. Tu fikra ene kesê re ya na? Siyaseta ene kesê. Ene kesê re ya na? Birayê. Ez Bira siyaseta ene kesê re ma ez. Ê? Na ez siyaseta ene kesê re ma bira. Tu çilo bi ene tu çi bi ene kesê re? Ez siyaseta ene kesê re ma. Tu pê re? Ez pê re me. Ê de baş e. Kerem ke mamoste Ibrahim Kaban dibêje ez bi siyas ez bi ene kesê re me, bi siyaseta wa re me. Kerem. Belkê wê axavî axaftina xwe got heta dawî ez dixwazim yekî Ber ew jî ji wir heta dawî. re jî temaşevan re tişna bêjim. Kerem ki Bila guhdar kin. bila serserê me dengê guhdar kin bes ez Xwedê welat re ihtiramê bêjim. bikim. Gotin xelat newle gotin. Yani ene kesê xwe kirî hemêzê Tirkî. Tirkî şerê Rojava tê ji ber kê dewletek Kurdî di Rojavayê Kurdistanê de çêbe. Tirkî dibê ez şerê Rojava dikim ji ber ku ez naxwazim emn el qewmî Tirkî di xeterê de dikê Kurd dewletekê ava bikin li ser sînorî me yî Başûr. Îzen Tirkî şerî vê tecrübe dike, tecrüba ku nav lê tê Kurdistana Sûrî, Tirkî nav lê dike, kiyanekî Sûrî, mena xwe Kî şerîkê Tirkî bê ew ya kî ye? Hevalê Tirkan e. Îzen mîvanê te dibêje ez hevalê ene kesê me bi siyaseta ene kesê re me. Ez dixwazim jê re bêjim. Qiyada ene kesê li Stenbol çi digerê, li Enqera çi digerê û Tirkî êrişê davê ser Efrînê îhtilal dike. Tevgera ene kesê di hindir îtîlafê de çi digerê, îtîlafê îro leşkerên xwe, ketîbên xwe ketine Efrînê, jinan iqtisad dikine, zarokan dirivîne, malan xira dikine, teğyîr demografî çêdikine. Va ene kesa xwe dibêje, îzin emeliyên hevalê qehreman, lî mîvanî çima hetma dêlînê cem xwe. Evî dibêje ez siyaseta ene kesê re me, yanî ez siyaseta Tirkî re me, yanî ez siyaseta îtîlafê re me. Yani jê û duhtir Na ez ne nikarim bira na na wê xelat nebî. İza ameliyen pêşmergê Rojava Na wê nebêje bira. Bira nebêjî walla pêşmergê Rojava eleqe biryar caqilî. Pêşmergê Rojava eskerê Fadê Elî Kone. Bira kes inkar neke. Bira mîvanî te inkar neke. Pêşmergê Rojava Bira em pêşmergê Kurdistanê ne ez ne pêşmergê Fuad Elî Koma. Ez ne eşîra Fuad Elî Koma. Û ez ne kurê Fuad Elî Koma. Bila kes me Fuad Elî Koma girê nede. İzan win hatine Efrînê birê min. Hevalê welat. Win hatine Efrînê îhtilal kirî we, we jin revandine, we zarok kuştine, win hîro mutehim bi îcramê, win ene kesê qiyadê we eskerî, siyasî. Îro mutehim in hevalbendê Tirkî ne û êrişa li ser Efrîne. Birê min. Tu ne Bira birê ne şer. Birê min. Ez tu Bira nabî ne birê min şert Kurd. tu bêjî Îro tu hûn muhtehim xayîn in. Ne şert Di tu bêjî partiya hûn hembêza Erdogan in. Îro. Em 2013 ne hembêza Erdogan bûn. Bira em 2014 ne hembêza Erdogan bûn. Wextê tu dibêjî îtilafê 2014, 2015 xilafatê tên siyasî PYD re hene nakê ku tu hez ne hemê di dijminkî xwe. Çiqas Bira xilafatê Ezîz, biran rêkeftina Hewlêr yek Hewlêr du Duhok sê. Dijî birê. Hêza Kurdistanê Çiqas xilafatê me Başûr re hebûn. Çiqas xilafatê me Qerekê re hebûn. Sînor negirtin, xendeq çêkirin. Me xwe ser di bavê Ne rast e. Ebadî Beşar el Esed kir, êriş hate ser Hewlêrê. Ser Duhokê. Bira tu dizanê, tu dizanê, tu dizanê erzaqê dezgehê Xwaziyê Barzanî gava dihatin Qamişlo li ser sînor digotin çê digotin xelkê digola digot Ebadî digot digotin Malikî ji mer dişêne û navê Barzanî têne serê. Bira win heqaqa zeyîfên in birayê ezîz em ne hevalê Erdogan bin em îtîrafê bi Erdogan nakin. Qebûl dikin birayê min herê xwe hemêzê dijmin kê dijî birayê xwe şer bike were Efrînê îhlal bike hevalê welat kekê welat te mutehemî diçî Efrînê hûn mucrim in. Hûn mucrim in hevalê mucriman in. Hûn caiz nakin bêjin em Kurd in. Hûn hevalê mucriman Efrîn biriçî we zarokê Bira heger ez hevalê mucrima bana ez ên hat Efrînê de bana. Ez ên hat Efrînê de bana. Ma em ji roja ewil ve dibakin PYD em bijin bira destê birakê ji were vekiriya dibêjin na em qebûl nakin bira ez dibêjin qebûl nakin bira rê nedane me bira. Hûn şerîkê Tirkan in. Hûn eskerê Erdogan in û Efrîn biriçî îro. Şerî me Tirkan in. Heta niha ji îtilafê wan derneketine. Hetma îtilafê çi qasa şerî me dike. Îtilaf hat xwe hazir bû li gundî Qestilê, gundê Kurdê me Êzidî Efrînê bi xwe hat mubareke kir îhtilala Efrînê. Hûn jî hevalê îtilafê ne îzde, hûn hevalê îcramê ne. Hûn îro kî metlûb in metlûb, hûn kî mucrim in hevalê Tirkan in. Bira bira ha ha siyaseta we gava hûn dibêjin hûn metlûb in. Hûn Kurdistanê hemî xira kin hûn ne metlûb in. Lê em lê em îro gava ku em herin em herin min got em îro herin bi tehalûfa dewlî re rûn em xayîn in. Êwe hûn ne xayîn in. Êwe hûn şerîf in. Êwe hûn kurdperwer in. Êwe we tiştek xirabî nekiriye. Êwe we Rojava xira nekiriye. Êwe we Rojava wêran nekiriye. Êwe we 10,000 xortê Kurda di ava de û di behra de nefatisandin. Êwe we we eskerê cibarî we nebirine eskeriya cibarî. Ka ji bire bêje kê kî di dinyayê de esker bi zorê xortê Kurda bi zorê birine eskeriya cibarî. Ez tehedî dikim ku Partî Demokratî Kurdistan vê tiştê bike. Wextê gava îro tu ne ser zimanê xwe tu rêxistina bê ka tu çima eskeriya cibarî dikê. Wextê Ehmed Cerba, Ehmed Cerba di îtîlafê de bû, te hat tehalifê re girê da, tu tehalifê bi şeytana re girê dê tu bi Kurda re girê nadê. Tu ji bo çi ne di rêzê yekrêziya Kurda de yî? Tu ji bo çi îtîfaqiya Hewlêrê te pêk anî û tu derbasî wî ya Rojavayê Kurdistanê bû te dijatiya min kir bira? Tu ji bo çi wê nabêjî? Te ji bo çi te ji bo çi te te saet yekê şeva te di camiya de navê me va kir te em kirine xayîn te em kirine emîl me emalet heyata xwe de nas nekiriye û ez tehedayê te dikim ku rojkê ji roja me emalet û xiyanet Başe brakê welat, brakê welat. Brakê brakê welat, brakê welat. Brakê welat. Brakê welat. Alo. Brakê welat. Birayê ezîz, ez ê yek gotinê Birayê welat deqakê deqakê. Ji vê derê heta bi Enqera ez jina Erdogan im. Ez ne bi Tirka re me û ez îtîrafê bi Tirka nakim. Û çi kesê ku xiyanet li miletê Kurd kê bênamûs e gewad e. Ez bim wele xeyrî bê. Ez ê sala heşt sere dibêm. Kawa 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 deqakê deqîqa axî deqîqa deqîqa kawa kawa bqa elbes rihê min deqîqa rihê min. Wekî tê ji wê derê dijine Erdoganê heta bi devera Erdogan lê birakê min zêdê 40 qewaedê Erdogan nav te de hene. Her war qewaeda ji nav xoraka pêşmergê te yî Rojava bi destê dewleta Tirk tên tedrîb kirin. Herir berdewan muderribê ku wan tedrîb dikin birakê min. Berdewan îstixbaratê Tirkî di nav xwe de. Veger Rojava xwe li ser axa bav û kalê xwe cihê xwe birayê min. Rihê min. Te bi vê dengê xwe, bi van gotinê xwe îşev te ratibê xwe zêde kir wekî Kurdê me yê Iraqê digotîn. Birakê hê welat qurbana çavê te ratibê xwe zêde kir. Birayê qehreman, birayê qehreman, birayê qehreman. Bi Kurd û Kurdistanê min goş te re bêjim. Bi Kurd û Kurdistanê, bi Kurd û Kurdistanê ev teqrîben heşt heyva me ratib ne wergirtiya. Bi Kurd û Kurdistanê ez te re bêjim, wextê ez bêjim te belkî tu bawer kî tu bawer nekî ew mişkila te ye. Wallah we billah we tillah ku ad Rojavayê Kurdistanê de mabana ewa Ciwan Brahîm bila ew nas kê Ciwan Brahîm ê got tehqîq min re kirî di hepsa Dêrikê de Wallahî gotiye te pere dibin te seyare dibin te çi divê em ê dine te bes tensîqê me re ka û wa teswîr heye. Min gotiye bira ez xwe nafiroşim. Û ne'let şeref û xîret û namûsayî berî ê goş bo pera kar bikê. Rojavayê Kurdistanê hemî ticaret kirine bira te her ji her ji xil wayê wê dê bêjine ê go nan nebû bixwin ê go emîlê muxaberatê Sûrî bûn îro milyardêrin di Qamişlo de bira. Ê min ez penaberê me ez kona de ma ê wa ew milyardêrin bira. Ne min ratibê xwe zêde kiriye ez tehediyek te dikim û bi çi kesê go heyra go werê rojkê xiyanetê me bikê bira. Ez hazir im ji mîadê me hakimê dinyayê re go rojkê me xiyanet kiribê birayê qehreman. Reho. Ew ê ji min re nebêje bira. Her ji kesekî re bêje kesekî go kurdîniyê neke. Baş e baş e. Go ez li ser dibabê Ebadî rûnim û ez şerê Kerkûkê bikim Kurda jê derîxim. Xiyanet e ne xiyanet e? Çawa ne xiyanet e? Ham çavê te xwaro ha ha. Ê ene kesê ser dibabê Tirka rûnê û Efrînê ji destê Kurda derêxiste xiyanet e. Te aleka pe te aleka ene kesê dîtiye? Te hevalekî ane kesê dît? Kuro malem devê xwe itiraf kir heyna. Bi devê xwe bêjin. Ma bi seda ji nav wan de dîtin. Bi seda hatin diştexilî. Birayê delal tu çi bêjî yanî? Qurbana çavê te. Çavê te maç dikim şeva te bîne xweş. Ser serê min, ser çavê min. Xwedê te re bira. Mala xwe ava neke nikare mala birayê xwe jî ava bike. Erê rast e. Xwedê çawa mala Tirka xirab û mala Qamişlo jî xirabê. Xwedê. Baş e. Çawa çawa seh sala Tirkî xirab û wê Qamişlo jî xirabê. Baş e. Baş e birako. Xwedê ava ger ava me li serî bê ava we jî li ser e. Çavê te baş dikim. Erê ser serê min, ser çavê min. Xêr be. Ser çavan û selam. Axî Kawa birayek Îbrahîm. Em ê çi bêjin heyra. Kawa Axî Kawa Birayê Îbrahîm jî derket. Wey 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 wey. Zanê ê wek birakê welat yanî ti tişta destê wan jî de bigirê bê ne emin. Te fêm kir? Yanî tiştê xwe jî ê bikin stûyekî. Yanî fi'l û finasê xwe û wek mesela dînê îslamê yan alema îslamê çi tiştê warî nebaş heye tavêjin tavêjin ber yekî ya bêjin ev ê we ye ne ê me ya. Me ev tişt nekiriya. Ûn halonin, ûn halonin, ûn halonin. Kurd tev de xaîn ketin. Bes pêşmerge rojane li wê derê bi ser ketiya. Êvar baş mamosta. Êvare baş. Kerem ke birakê min. Min û te me hevdê îro kişkişan bê mana. Hem أنا ser أنا telefonê أنا û أنا أنا بدي أحكي عربي. احكي عربي مثل ما بدك يا اخي. أنا بدي أحكي عربي لأن كفاح محمود يهاجم الكرد باللغة العربية على كل التلفزيونات. عليكو يهاجم الكرد بالعربي بكل التلفزيونات ليش مسموح له وليش انا مو مسموح لي خلينا نبدا إن لان الحكي ما له فايده بله لا كلام كلام كله خطيه كيف عيني ما هي كاوا يا كاوا براكي كاوا السلام رامي شوي تباشي رامي رامي سريع رامي سريع مدير مين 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 الاخ؟ اخ ابراهيم كابا خلي خلي رامي انت, انت كمل عني وعنك خلاص اذا انت على الخط راح تسكر انت كمل عني وعنك حبيبي اطلع تمام يا تمام يا غالي تمام يا غالي خليني اول شيء ابدا من الاخ اللي حكى عن شنغال انه البارتي ما خانوا شنغال وانه البارتي هم ضد داعش وما بعرف شو. انا ما راح احكي معاهم بالكلام، راح احكي معاهم بالفيديو بالاثبات. هاد ايام شنغال، هذا الفيديو لقائد قوات البيشمركه في محور مخمور ومحور شنغال. اوكي. وعلى قناه الجزيره. القوات التابعة لسلطة إقليم كردستان العراق عززت من مواقعها الدفاعية المحيطة بالسد الذي تتولى حمايته منذ عدة أعوام بعد سيطرة مسلحين على قرى مجاورة له. احنا ما ويا داعش ولا ضد داعش أبدا أبدا نهائيا مو ضد داعش. ما عندنا خط تماس، هسه تقول لي منو خط تماس؟ ما عندنا ما عندنا عدو حتى يكون خط تماس بيناتنا، احنا مواقعنا شبر واحد ما متقدم. الله سبحانه راضي تجي دركتي انا كسي هاد هاد قائد قوات البارتي بيشمركة جولان بيقول انه انا احنا مو ضد داعش ولا راح نراح حارب داعش. هاد شغله. الشغله الثانيه. الاخ بيقول انه البارتي عمرهم ما خانوا الكرد وانه البارزاني راح لروسيا وكان مجبور وراح اعطيكم اثباتات حول هالمواضيع كمان. طيب اذا انا مثلا من جماعه سوراني وما سوراني، يعني هم بيحكوا بالعنصريه. لمعلومات كل المتابعين، كل سوراني المتابعين. على راسي، سوراني على راسي، شو يعني؟ لا هم يحكون بعنصريه، انا افهم على اهل زاخو. خليني اسال اهل زاخو. كمان اكراد سوراني يجي كرد برايم انا ايه, ايه بس خليني شوي، خليني اسال اهل زاخو والبارتيين جميعا. كل أصوات البارتي 60% أصوات سورانيين، والمكتب السياسي للبارتي كلهم سورانيين، وعلى رأسهم كاكا أمين نجار وهيمن هورامي. طيب يعني أنا أسألهم أخي رامي حبيبي، في معك لا بيقولوا انه البارتي ما عمره ما خان، وعمره ما حارب قاسم له، وعمره ما حارب الكرد. في معك 10 دقائق وبعدين بدي اسكر البث. هات اثبات بايران كانوا يحاربوا بيشمركة قاسم له باعترافهم. خلي قناة الروداوي يكذب هذا الشيء. قناة الروداوي ما بيكذب هذا الشيء. اسمعوه اسمعوه. لازم مشكم قال يبرا. هذول بيشمركة البارزاني في ايران وحاربوا قاسم له، واي واحد بده الفيديو انا اعطيه. أخي قارمان، لبين ما يجي الأخ قارمان، الفيديو طويل 6 دقائق 5 دقائق، عندي كتير فيديوهات. أنا أطالب الأخ ولات والأخ نعمان والأخ محمد والإخوان الشباب اللي طلعوا، صفحتي موجودة عند قهرمان، نسقوا مع قهرمان وتعالوا اظهروا معايا في البث، ووقتها احكوا عن الوطنية وعن الحقائق وعن التاريخ، وراح أعطيكم التاريخ. ثاني شيء أقول للأخ ولات، أنت فضحت حالك اليوم. أنت من جهة تقول الشرفان إخواني، اليبكة واليبجة إخواني وما لهم علاقة بالبيدة. أقول إذا أنت تفهم بالسياسة وإحنا نفهم بالسياسة، اليبكة واليبجة الجناح العسكري للبيدة، والأوامر تجي من البيدة. فهذا غباء لما تقول أنا ضد البيدة وأنا مع اليبكة واليبجة. ثاني شيء يا أخي يا ولاد، أنت ناقضت حالك وفضحت حالك. أنت بتقول الشرفان إخواني وأنا مؤيد للأنكسة. ليش يا ولاد يا أخ ولاد؟ إحنا أغبياء، شايفنا عندنا قرون. الأنكسة خرجوا إلى ساحات برلين وطالبوا بإدراج البيدة على قائمة الإرهاب، طالبوا أمريكا بعدم تسليح الشرفان. أنت لو من الأنكسة أنت لازم تحتفظ بسياسات الأنكسة، الأنكسة ضد الشرفان. وأنت إذا من الأنكسة عيب عليك تكذب قاداتك، لأن قاداتك قالوها بدون خجل، قالوا 6 كتائب شاركوا في العدوان على عفرين. ثاني شيء يا أخ ولات رمضان، يا أخ ولات ما بعرف ولات ولات مراد، ولات مراد، ولات مراد، أنا أطلب منك إذا أنت كردي وطني شريف، بكرة أعمل منشور على صفحتك وقول أطالب السيد بارزاني والأنكسة بأن يصدروا قرار بعودة العفرينيين التابعين للنهج القاعدين في هولير. خلي نشوف إذا طالعتوا هيك بيان وقتها راح نلعن البيدة وراح نقول يا بيدة أنتوا كمان رجعوا النازحين إلى عفرين من مناطق الشهباء، خلي العفرينيين في هولير يرجعون لعفرين، اللي في لبنان، اللي في تركيا، واللي في أوروبا. خلي جماعة النهج إذا يثقون بحليفهم. الرئيسي تركيا والائتلاف خلي يصدروا بيان بعودة العفرينيين التابعين للنهج إلى عفرين، ووراها خلي البيدا كمان يعطوا مجال. وثاني شيء الأخ ولات والله والله راح يقطعوا راتبه إذا يكذب روداو. قناة روداو أنا عندي تقريرين ثلاثة بيقول الجيش الحر لا يسمح بعودة النازحين، الجيش الحر يطرد الأهالي من القرى، مو البيدا يمنع. قناة روداو هيك بيقول، خلي يكذب قناة روداو. ولات مراد خليك أيوة. إنسان فاهم، لا تضحك، رد علي. وإذا أنت إنسان على حق أمام 507 أشخاص أعطيني وعد تشاركني في بثي وتعمل مشاركة على صفحتك بهذا الشرط. إذا عملت مشاركة على صفحتك أنا راح أستضيفك مثل أخ صغير لإلك بكل احترام، وراح أتحاور معك بالتاريخ وبلغة العقل والمنطق والأدلة والإثبات. وإذا قاومتني 15 دقيقة أنا بدي أترك النقد نهائيا، 15 دقيقة بس. أوكي براكم، لا تتمسخر ولا تضحك، وارفع راسك بين المتابعين، واقبل اقبل دعوتي من أخ لأخ، واظهر معايا في البث. باشا براكي والله تحساوي كر تحسا براكي كواكب. يقبل. إيه، بالختام بدي أغني أغنية. إيه، إيه، بس خلينا نسمع جوابه، يقبل ولا لا؟ أخي أن شو قلت عن العفرين؟ لا لا، خلي يقبل دعوتي ولا لا؟ اترك عفرين، اترك كل شيء، خلي يقبل دعوتي ولا لا؟ اسم بس، اسم بسك. لا، لا، لا. هلا أنت شو؟ محمود نعمت، محمود نعمت. أنا اسمي كاوا. كاوا. والولات ما يكتب بحرف الطاء، إذا هو كردي في ما يكتب ولات بحرف الطاء، حرف الطاء عربي، ولات ينكتب بحرف التاء، وأنا اسمي كاوا مو اسمي رامي، هذا اسم الجماعة مختاريني واسم مستعار. لو هو كردي أصيل كلمة ولات لا ينكتب بحرف الطاء، ينكتب بحرف التاء، لأن الطاء ما موجودة عندنا. خلي يقبل الحوار إذا هو على حق. حبيبي ولاد رد علي، تقبل خلاص. أخي قهرمان أنت شاهد، عم بيقول أقبل، مكتوب خلاص أقبل. أنت شاهد، أنت ضيفه على المجموعة، وبكرة أو بعد بكرة نعمل بس، وخلي يجي بس بالشرط يعمل مشاركة على صفحته. شكرا أخ ولاد، وعدل اسمك كمان لأن حرف الطاء ما عندنا، اكتب ولاد بحرف التاء. أنا كردي واسمي كاوا. لهذاك الأخ بيقول أنت اسمك رامي، ورامي اسم آشوري مو اسم عربي يا فهمان. شكرا لك أخي قهرمان وللأخ ولاد ولكل المتابعين. موعدنا مع الأخ ولاد. وقف معي، وقف معي، خلينا نعمل ختام مع بعض أخي. ماشي، أجيب سبحة ونعمل دبكة مثل ما بدري. شو أغني لك؟ قالك أسترانك. أي شيء. هر سترانك كردي به، هر سترانك كردي به، سرسر وسرشا. أوكي. والله بشرى من صفحة براكي رامي، مرة بالفيسا من صفحة براكي كاواش ترى بشنو. قالك أسترانا غداري خسرو من بنا أسترانا غداري بيجن. ويلا غداري عنوة كماري، ويلا غداري عنوة كماري، بدم همالي جدل نياري، بدم همالي جدل نياري، ويلا غداري. صوم بخار بإنجيلا مصحف وبراتا موجة غفيرة صوص بلا وبتلاقة. صوم بخار بإنجيلا مصحف وبراتا موجة غفيرة صوص بلا وبتلاقة. وحسكرنا بحيلة قدام الجواتا. ويلا. Leyla xayînê bi soz û qerarê Weyla xayînê bi soz û qerarê Weyla xedarê Ev namîne ji te re dûrî min here Dinya dolaba zîvira û digere Ev namîne ji te re dûrî min here Dinya dolaba zîvira û digere Û Yezdanê jorê berê xwe biguhere Ji te bêbextê ê agirê harê Ji te bêbextê ê agirê harê Weyla harê Weyla xayînê tu xêrê nebînê Bextê min texê Heyfê ji te hilînê Weyla xayînê tu xêrê nebînê Bextê min texê heyfê ji te hilînê Û te ji çava korkê tu nema bibînê Weyla derwînê zalimê û dijwarê Weyla derwînê zalimê û dijwarê Weyla xedarê û eynwa kamarê Bi dev hevalê ax ji dil neyarê. Bi rastî ez ne amade jî bûm bistirînim. Hez dikim hendek hendek kurdî biaxifim kek Qeremen. Birakê me tu karê du deqa bi kurdî jî biaxivî. Du deqe, du deqe. Du deqe kerem. Ew birayan ew birayane ke xeber didene min debêjim destê wa xweş bê ew terbiyetê xwe deniwênin terbiyetê xwe nîşan diden ke xeber didene min û tiştekî dî min min kesekî soranî me û baş nezanim kirmancî biaxifim eger kesek soranî de zanê biferme biaxifê diger min û ew kesê ke di bi min debêje to kurd nîte Çima bi erebî diaxefî debêjim çima to bi erebî denivîsî و qezeyê kurdî bi zimanê kurdî nîne û bi erebî nîne di naxî dil daye û li nav mêşk daye û birayek Mîran debêje to hîç li siyaset nabê nazanî min debêjim birayê Mîran min wekû birayek debêjim ferm û diger min axaftinê siyasî bike ew wexte dezanî siyaset çi ne û û min kurd im û navê min Kawe ye û çima sefheyê min navê Ramî ye. Facebook gelek sefheyê min dexelqênin min debêjim nek feqet Ramî. Min heft sefhe hene û her cawî her carek bi hewî kesekî min çê dikim. Kesek navê Ebdurrehman e, kesek navê Ramî Yaşîn e, kesek navê Izzedîn e, kesek navê Aleksandir e. Min heft heft sefhe çêkirdiye bi heft navê. Navê eslê xwe Kawe ye. û min kurd im û û ne PKK me ne partî me û min kurdekî musteqbel im û her kesek ji debêje PKK baş nîne bête ser besê min isbat bêne em min nexdî PKK dikim. تحية طيبة لك ولكل ضيوفنا أمة كردية واحدة وذات رسالة خالدة أهدافنا أمة كردية آرية ليس إسلامية وليس بارتية براكم حنك أشخرك إن شاء الله تبدأ ماشي Gelek spas. Sefheyê min sefheyê min bide sefheyê min bide kak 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 Gula. وقت مثلا ماموستا سعيد يوسف قلت اشكر تضامنكم واشكر جهتكم واشكر هذا اللقاء الحار عشتم وعاشت كردستان حرة أبية وعاش السياسيون الكرد بأمثال كاوا وابراهيم كابان وتحياتي لكل ضيوفي جامي وتبدا ماشتكم شبا وتبدا بمين خوش هێڤی کە مەشە و دەبێژم دەبێژم لەعنەتێ کورد و لەعنەتێ شەهیدا گەریلا و شەڕەڤان و پێشمەرگە ji Xumeynî ji Ataturk ji Erdogan ji Malikî û Ebadî ji xayînane Kurd li Kerkûk û li Dûz Xurmatû û li Şengalê ji Beşar Esed ji Beşar Esed ji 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 Hafiz Esed Bijî Kurd, bijî Kurdistan û bimire xiyanet, her kesekê li Şengal xiyanet kir, li Kobanî xiyanet kir. لە جەماعەت ئەنەکەسە، هەر کەسێ لە عەفرین خیانەت کرد، هەر کەسێ دژمنی گەلێ کوردە لەعنەتی پێشمەرگە و شەڕەڤان و گەریلا لە ئەو کەسان. سلاو و ڕێزیش بۆ ناوە تەڤدا چاڤێوە تەڤدا ماچ دکم براکێ من. و بڕوخێ بڕوخێ پاڤێڵ بڕوخێ قوباد بڕوفێ بڕوخێ هەر کەسێک خاین لە باشوور بلا کەسێک نەبێژێ من جەماعەتی پاڤێڵم پاڤێڵ خائینە پاڤێڵ فاسدە دایکی وەی بەس کۆمپانیا هەنە چ شتێکی تر نینە بۆ کوردی. من کەسێکی مستەقلم سەربەخۆمە بژی کورد بژی کوردستان. هەر بژی براکەم چاوێتە ماچ دەکەم سلاو بەڕێز. سەر و سەر چاوێ من. سەر چاوی مۆغر بێ. سپاس. دە باشە خوشک و برای هێژا شەڤاوە تەڤ دبنێ خۆش ez hêvî kim û şevik xweş me hev re derbas kir û evê di navê çi yê dîdî evê Hikmet Berazî Hikmet Beraz navê Beraza te ya. Kuro min zanîbû te beyreqa YPGê danîbû pişt xwe û te got YPG û nizanim çi û tu xwe kê Kurd û vir de wir de û ta şev û rojê neqd li min kir gava tu talî derketî însan kî ene kesê. Hikmetê Beraz. Hikmetê xwefiroş. Hevalê Erdogan. Bi Xwedê şekala Beşar El Esed ji Erdogan çêtir e. Bi Xwedê şekala Beşar El Esed ji enekesê şerîftir e û paqijtir e. Vêce ûnê her niwerin û nêbin hevalê nîzam û nizanim hevalê kî ne. Kuro hema bi eqel şî nîzam neda pêşiya DAIŞ û neda pêşiya Erdogan û şerê me nekir. Yaw mamê çi ji we re bêjin? Hûn ê rabin hemû tiştê xwe bikin stûyê me, qasê zibala xwe bavêjin ser me, hûn ê vêca me deyndar derêxin. Hûn ê rêxistina Rojava deyndar derêxin. Hûn ê wan xayîn derêxin û ê bazdayî û ê filtan û ê go çûyî dev ji hemû tiştî berdayî ê xwe bikin Xwedê li ser serê me. Silav û rêz ji bona her kurdekî welatparêz û bimirê xayîn û bimirê xiyanet û rêya Rojava ji xayîna re nevekiriya.